Šukar rak, pakjava len dikhutne, šukar alen panda ki programa tari Roma EU web TV portal. Nadinava deka sien šukar, ake amen pokušinaja avdive hari te relaksina, palo jekh, te vakerav, burno vikend, kola so ine amen e doček Nova godina. Znači, ake akana pohari irana amen ki amari buti, znači, isi amen dosta bukja, taka da pokušinaja hari najbolje te nakhava o vreme sar so. Adava na značinela deka amen na ka arakha vreme tumenge, soske osetinava ko nesavo način zadolžitelno tumenge informacije te dav. Pre te počinav, hem pre te zamolinav tumen te delinen o live, znači, te ova ko pobaro broj, ka zamolinav tumen, spodelinen o live, te bi te ova panda ko pobaro broj. Interesno ga, znači, misafira isi amen, već sar so najavingjem ko amare reklame, znači, sine tumen adava šajipa te čitinen koj avdisutno gosti ka ovel amenge akate. Adaleske panda puti ka zamolinav sa amare dikhutnen, znači, spodelinen ko pobaro broj nesebično o live, te bi te ova sar so vakergjum ko pobaro broj. Ko samo početak mangava prvo te zablagodarinav ma sa okolenge ili okola kola so glasinge mange ili pa na glasinge mange, te pozdravinav len. Nek oven saste, baši adava tikno jekh glasenje so ine, znači, preko socijalna mreže, sar so i adalestar tano jekh o, neli, o glasiba so sine između portalja, ko seko slučaj čestitinava me kolegenge. Hem panda puti vakerava, oven saste i ko poverenje da kova so mange sine stvarno izuzetok drago, na nadingjum ma deka i dovokada mange ka oven proglasime, ko seko slučaj mangum te koristinav panda puti prilika te zahvalinav ma sarinenge pojedinačno. Me već sar so najavingjum, avdisutno dive ka ovel amen jekh dosta konstruktivno hem šuži programa, ka ovel amenge, znači, amencar o gradonačelniko i normalno ka ovel isto i predsedatelka taro Sovet opština Šuto Orizari. Znači, so duj džene ka oven amenge avdive misafira, kote so pokonstruktivno ka kera lafi taro problematike. Nadinava deka tumen šaj te šunen ma šukar, znači, o ton hem siem, znači, šukar ko toni, deka šukar šunena ma. O gradonačelniko panda nane ote, ali nadinava deka but sigate ka avel, pišingja mange deka ka avel, taka da, ko seko slučaj, adžikeraja le te uključinel pe, čim ka uključinel pe, hem ka produžina amen da odma amare programa. Dži togaš, mangava samo te zahvalinav ma panda puti sarinenge, kola so, sar so vakergjum, glasinge mange ili pa na glasinge da, nane veze, amen siem sa ista. Amaro o razlog soske amen akate siem, sar seko dive pokušinaja, znači, tumenge informacije te da, kozom so šaj, ki dijaspora ili pa te vakera potočno ko lokalno da nivo, dikhaja te informirina amare Romen ko celo sumnaj, hem uvek te arakha ko nesavo način jekh šukar sprovod te šaj te, neli, te sprovedina amen ko najbolje način. Erati sine amen jekh muzičko programa, kova so maksimalno, znači, isto šukar nakhle. Ake avdive hari po džaja sar jekh vrsta sar političko programa. Planirinaja amen već, celo beršeskoro programa bešela, kova so me ka najavinav, adava keda ka ovel akala dive trebela, ili akava kurko trebela već o koncepti te bešel baši programa celo beršeskiri, agjaar da ka ovel, znači, tumen o šajipa i te dikhen amen i te pratinen amen. Znači, preku o socijalna mreže ili pa te vakera preku javer platforme, sar so i tano o YouTube, roden Roma Integracion obavezno, te ka ovel tumen o šajipa, znači, isto te pratinen amen preku o platforma YouTube. Ma bistren te abonirinen, agjaar da uvek ka iklol tumenge, znači, informacije, koga ka dža ko live, te dikhen tari aktuelno informacija savi isi amen. Me mislinava deka četvrtok, ake te koristinav isto i prilika, četvrtok ka ovel amen jekh religiozno programa, kote so ka udžara amaro imami, odnosno hodža Imer Ajdini ka ovel ki tema koja so ka ovel tumenge blagovremeno, tajsa pana jekh puti, znači, reklame ka phiren ko socijalna mreže, taka da ka ovel tumen adava šajipa, i adate te dikhen, te pratinen, znači, amare aktuelna informativne programe. Pre te khuvel pa o gradonačelniko, taj i predsedatelka, znači, me ka koristinav i šansa te selaminerav sar uvek me najmanglen hem manušen kola so pratinena ma verno, hem uvek i tane uze mande, adalendar i tano jekh o Nuki o phral, jekh selam alejkum dži ko Nuki, hem dži ki leskiri familija, o Robert Müller, leske da jekh pozdrav, o Branislav Jovičić, pozdrav, brate, ake ov sasto avdive so arakhljan vreme te pratine amen. Denis Ademov, jekh baro selam em pozdrav dži ko Denis i srekno rođendan, ake akana me koristinava isto i šanse Deniseske da te čestitinav leske o rođendan kova so nakhla, ali ko sekoj slučaj, znači, siem sine leja. Suza Tom, jekh baro pozdrav dži late, hem dži ko mo phral o Remi Sali, znači, jekh baro selami, jekh baro pozdrav. Ma te bistra o Backa, znači, kova so verno pratinela ma, nek ol sasto pe familijaja. Alija Binti Muhamed, jekh selami isto dži ki Belgija, dži ki Alija, znači, džala em dži ki lakiri familija. Baki Drizov, jekh baro selami dži leste da em dži ki leskiri familija. Orhan Fatima, ake jekh baro selami dži ko Orhani, hem i Fatima, dži familija, znači, em Ajten Ismailovska, ake jekh pozdrav dži ki Ajten, Vijen, koja so i tani mi phen, mi bručetka, jekh lake jekh pozdrav, e lakere familijake. Hem amen pozdravinaja isto manušen kola so dikhena amen ko YouTube, za žal našti, znači, te dikhava akana o anava koj tane sa ko YouTube, dokolku isi tumen adava šaj, pa slobodno pišinen, a amen ka sikava, znači, akate da ko editoa, znači, ka sikava tumare o poruke, odnosno o komentarja. Te koristina pana jekh puti i šansa te pozdravinav sarinen pojedinačno. Ka zamolinav tumen kozom so šaj te oven, znači, ko teme phanle, te ponašina amen sar so ugledno jekhe civilizirime manušeske, znači, ma te ava ko adava te počina te blokirina ili nešto slično, mada me na favoritizirinav adava, no ko sekoj slučaj, ako podmoralno, na mora, znači, manušen te blokirina, pa bi poželinav ine te ovel o komentarja da dosta konstruktivna, nek oven povezime e temaja, dokolku isi tumen nesave prašanja kola so i tani povezime e temaja, slobodno pučen, ali nek ovel ko niso slučaj ne provokativno, nego nek ovel onaka baš taro interesija, pa me verujnava deka amare gostija, znači, eratutne gostija, ka tumare odgovorin, ka odgovorinen ko najšukar način. Te koristinav isto šansa te pozdravinav e Sanela Emin, znači, jekh baro selami, jekh baro pozdrav dži ki Sanela, kova so ka kontaktirinav la te ovel isto mo gosti, isi ma već ko plani, jekh pozdrav lake da, me nadinava deka na ka odbinela amen i Sanela, hem normalno dži ko Mehtija Dobreva, znači, jekh baro selami hem pozdrav. Ka zamolinav tumen spodelinen o live kozom so šaj ko pobaro broj, te šaj te ukoristinen pe i javera da, znači, nesebično spodelinen o live-ija, ta bi te šaj, neli, te ova i ko pobaro broj, te družina amen. Amen se ušte udžaraja, znači, amare gradonačalniko, baš ka pišinav te dikhav dali tano ov spremno. Nadinava ma deka ko sekoj momenti trebalo te khuvel. Našti hem te pišinav, hem te kerav lafi, adaleske prvo pišingjum, pa akana me produžinava lafi te kerav. Pozdravinav sarinen, nadinava ma deka sien šukar, deka nakhlen tumenge šukar, isto ko doček za Nova godina ili o praznike kola so nakhle, okola kola so slavinge, znači, ake olenge potencirinava, nadinava ma deka nakhle šukar, nadinava ma deka tumen isto šukar sprovedinena tumen akale da pandemijaja, kova kerela pe lafi taro COVID-19, me verujnava deka spremna sien i te prebrodinen da akala nisave periodija, kola so momentalno, neli, akana potrefinaja amen ki adaja situacija. Šukar rat isto bašo Ruždi Ametovski, šukar aljan amenge, šukar jekh pozdrav tuke, tete familijake, pa ake o gradonačalniko akate, me ne bi but akana mukav le ko backstage, nego odma ka pokušina e gradonačalnikoja, znači, te komunicirina. Jekh baro pozdrav. Kuto. Šukar rat, Sevgjul, šukar rat sa e dikhutnenge ko to portali. Da, o šerutno taro opština Šuto Orizari Kurto Dudoš Kuco, hem i predsedatelka ka ovel amenge taro Sovet opština Šuto Orizari Fatima Osmanović. Izvininaja amen bašo zakasnovanje, ama sredinaja akate hari e čhaven, džanea. Našti pande alen ki sova, kerena galame, našti kaj. Pogotovo so iklona, pogotovo razbirljivo tano adava, Kuco, koga duj džene iklona, mora nekoj e čhaven da te pazinel, ili pa te vakera te trebela e čhaven te, adava te regulirinel, to čhave barem te oven šukar smestime. Ko sekoj slučaj adava svatinava. Šukar aljan mange, nadinava deka sien šukar. Oja, Sevgjul, fino siem. Dobro. Ajde ka počinav odma, ake i Fatima da khuvgja, e Fatima da ka uključina. Tumen mora so duj džene hari te razdelinen tumen, soske paše sien adaleske isi akala zvuke. Kuco. Znači, ode fonija na šungjova. Distancija. Na, ka mora hari te distancirinen tumen, ta bi te ovel dovoljno kova te na smetingjove, te na smetinel pe o toni. Dobro, kana šukar. E, agjaar, udžaraja e Fata, ko akava i Fata, da isto ka mukha la, neli, ko monitoring, ko edito. Kučo, nadinama, em verujnava da deka akana momentalno isi tu but buti palo praznikja, sigurno ki opština, znači, kedisalo nesavo zastoj, pa mora sa adava te sredinel. Pa te vakerav tuke, hari odmoringjum da akana tari buti, alem sine amen čače avdive but gužva ki buti. Džanea, pali Nova godina o narodo očekujnena pe potrebe te završinen e opštinaja, em normalno i deka isi gužve celo dive, plus isi amen akana sa adala programe, odluke so angjem ko sovetija, pa sa mora adava te potpišinel pe, te bičhalel pe ko institucije, pa te bešel pe te kerel pe lafi sar ka kera buti celo berš. Planja, em ko isi ko kupa buti akana, o prvo masek, me četingjum avdive već i programa za 2021. resla tumenge, kova so iklilo da kova. Znači, adalestar ka kera hari poopšteno lafi ili ka intenzivirina hari adaja tema. E akana, aki Fatima da resla, jekh pozdrav Fatime, ako šaj ki Fatima te ačhova ili pa šaj te perzirina, sar mangena. Nane problemi, šukar rat tumenge, šukar rat sa tumare dikhutnenge, milo mange so avdive sijum isto agjaar delo tari tumari emisija, oven saste baši pokana. Oven tumen da saste so avdive arakhlen vreme, po prvo puti khuvena amende, znači, momentalno ki akaja televizija tari Roma EU web TV portal. Nadinama deka na ka ovel posledno puti, nego ka ovel dosta prilike kola amen. Jekh adalendar bešela amenge akana panel diskusija, koja so ka ova da tek poviše džene, znači, ka ovel but konstruktivno, interesno programa. Mangava pana jekh puti te pozdravinav tu, ko anav e redakcijake, normalno ko anav mro, posebno šukar aljan amenge. E, akana kas poprvo te lav, dali tut ili koj akana, ili o Kuco? Na džanav kasa te počina i programa? Me ka zamolinav ako šaj mancar, pošto bi trebalo te isključina ma porano, pa vremenski ako šaj, oja. Baši e čhavenge najverovatno. Dobro. Ake ka počina, onda ka promenina hari i taktika, soske me akate pripremisava me Kucoska, ali nane veze, ka dža tutar. Ake agjaar. Sar prvo, sar so vakergjem, Fato, šukar aljan amenge ki amari programa. Me pratinava dovoljno deka ko akala trin berš so desisalilo. Dali ka šaj tikno nešto samo te objasnine amenge ko akala trin berš sar sine, sar doživingjan tu adava sar predsedatelka, te vakerav, ki amari komuna Šuto Orizari? But bukja me dikhava ko me jakha promenime, lično sar individua, sar žiteli tari komuna, odova mislinava deka dikhena javera da dizutne. Odova me so mangljum te dikhav le, anglal te khuvav ki opština, akana dikhava le, mange sine najbitno i opština te ovel transparentno, o narodo te džanen so kerela pe buti, kaj džana lengere pare, em ko sekova vreme te oven lenge phravde udara, te khuven, em te dobinen peske pe informacije, pe usluge, pe pravija, em te ovel len jekh timi so ka šunel lengere želbe, lengere ideje, em lengere potrebe. Znači, odova so i šaj nae odobor vidlivo te vakera, našti te vakere jekh akana kerdi ulica pa nešto baro but o manuša dikhena, ama akava i sa disave propratna bukja so o manuša osetinena len, šaj na dikhena len. Znači, akava vakerava taro aspekti taro odova sar doživinena o narodo više opština, a taro odova so i kerdo, znači, mislinava deka o Kuco šaj te kerel poviše lafi bašo odova so sa i kerdo vidlivo sar rezultatija. Šaj te vakerav sar predsedateli taro sovet, izvini, na šunava tut samo me, ko momenti. Ačha kergja i redakcija mo mikrofoni odoleske, me mora te phrava ma. Fato, o pučiba i tano, sar tu doživingjan sar predsedateli, sar predsedatelka, u stvari, sar doživingjan tu akala trin berš? Znači, ipak, keda sijan andre, keda konfrontirine, znači, onda vaver doživljaj isi tu prema ki ti buti. Mi buti tani prilično odgovorno, šaj dži akana dok amen na aljam ko mandati, odobor na sine promovirimi i buti taro sovet, but manuša ni na džange koj andre o sovetnike, a koj predsedateli taro sovet, so buti kerela o sovet. I odoleske sine ma jekh but bari odgovornost, prvo te dobližina e manušen dži amende te džanen akava tumaro sovetniko, akava isi le pravo te kerel tuke lafi, ko to anav te predstavinel te ideje. Sine amen but predizvikija taro početok, dži eke, avdive te vakera, dži ki posledno sednica, mange soj but milo so uspeingjam zaedno sarine te ava ki jekh isto strana, te haljova deka keraja buti baši jekh isto cel, odova i te dikha disavo napredok i Šutka, em iako siem taro različna politička partija, momentalno sarine funkcionirinaja zaedno, em nadinava ma deka ka ova primer uspešno bašo sa javera generacije taro sovetnikija so ka oven te sledinen amaro primer, znači koga kerela pe lafi bašo interes e zaednicakoro, cidela pe ki strana o interes e partijakoro. Boraseni te gultina, hari ačhilo ma jekh krilo. Fato, tu preska navedingjan deka transparentna kerena buti, pa dali akana agjaar šaj te podrazumina deka sekas isi normalno pravo te khuvela andre em te rodel, te vakerav, informacije so potrefinela e opština Šuto Orizari. Agjaar haljum ma. Oja, oja, amare sednice tane isto agjaar redovno phravde bašo mediumija, ko pobut sednice sine da o mediumija prisutna, sniminge da, prenesinge da, akana posebno ko periodi koga keraja sine o budžeti, sine amen javno povik o gragjanja te predložinen, sine isto phravde o sednice da te aven ki samo sednica, ko but sednice, ali da gragjanja, akana za žal poradi korona našti sine ko posledno vreme, i odova i but bitno deka, znači, sekova jekh so mislinela deka isi le pametno ideja, predlog, šaj te avel te vakerel em soske te na ovel predložimi. I šaj te vakerav konkretna primerija, taro duj trin manuša so predložinge ideja so khovge ki programa baši 2021. i kolenge da izdvojime sredstva isto agjaar. Baši programa ka kera kucoja lafi za 2021., adalesni me ka koncentririnav poviše, ka fokusirinav amen ko adava. Tumen započningjen jekh but šuži inicijativa, znači, adava negde, mislinava, februar ili mart sine 2020., ko samo početak taro kovid, neli, započningjen jekh šuži inicijativa baši narodno kujna, iklili panda lani berš, neli, ko palune, ajde te vakera, masek beršeske taro 2020., sar alen ki asavki ideja, so sine tumaro indikatori, kaj jekh asavko humano gest te kerel pe ki opština Šuto Orizari? Akaja ideja potekningja taro početok taro mart, amen planirinaja sine jekh pobari družba džuvljencar, ko povod taro 8 mart, o dive e džuvljakoro, em ko odova sebepi kedingjam amen taro kher ko kher, dikhljam amen, ama mlo timi džuvlja, dikhljam amen nad 700 džuvljencar. I poradi pandemija, znači, ko megjuvreme slučingja pe, odložingjam odova celo nastan, ama ačhile amen o impresija taro džuvlja, o džuvlja sine but zainteresirime te oven uključime aktivno ki amari buti, te pomožinen amen, ako šaj amen te pomožina len preku disavi informacija, obuke, rabotilnice. I dikhljam jekh šužo potencijal ko akala džuvlja deka šaj te oven angažirime amencar ko timi. Em istovremeno javisali li potreba isto ko teren, poradi pandemija, neli, barilo broj taro manuša so ačhile bizi buti, so našti sine te keren pi terensko buti, odola o sobiračija taro sekundaren otpad. Obično o čhave, neli, ačhona khere, bokhale, i daj oda džana ki buti, celo dive tane avrijaldan. Ajde, te da, vakergja, pa žensko sila, em te dikha so šaj te pomožina ko akava delo, em agjaar počmingjam samoinicijativno, volonterski, dobrovoljno, bizo nisave parična sredstva, bukvalno, počmingjam amare parencar te gotvina. Gotvingjam od mart do juni, zgotvingjam 5000 obrokija, sekova dive, gotvinaja sine, negde okolu 30 džuvlja vrtinena sine pe, rotirinena ko gotvibe, gotvinaja, pakuinaja, ingaraja direktno e čhavenge ko vasta ko romane mahale, ki Šutka, kote so džanaja deka tane pozagrozime. I akaja ideja sine but šukar prifatimi maškaro narodo, soske sepak amen sar džuvlja isi amen jekh posenzitivno pristap koga sijam ko teren, neli, amen sijam sarine daja, phenja, but fino sine primimi za amare srekjake, raduingja amen odova, em vakergjam akava našti te prekininel. Znači, akaja i šuži buti, isi potreba, amen ka raduina amen koga nane te ovel potreba. manušen više te dobinen obrok i amendar, ama dodeka isi potreba, amen mora te ova aktivna, em odoleske počmingjam ki opština te dikha ideja, ajde te razvina la, te ovel održljivost, te na ovel samo pandemijake, te dikha sar šaj te phrava narodno kujna, mislingjam la trin štar masek, kergjam bajagi buti, dodeka te resa dži ko odova avdive so desinela pe, me ke resljam, više trito kurko gotvinaja ki narodno kujna, spremime o barake, so pomoš e opštinakoro, arakhljam donatorija pobare firme, kola so snabdinena amen so osnovna namirnice, vklučime amen isto agjaar individualcija, so but raduinela amen so manuša bajrakerena po solidarnost, mangena te oven vklučime ki akaja šuži buti, sekova dive i kujna kerela buti, taro 12 dži ko 2 distribuirinela pe o hajbe, uključime amen agjaar da ponadorik da džuvlja, kola so volonterski gotvinena, spreminena, pomožinena ki distribucija. Akava proekti ka trajnel minimum jekh berš, džanaja deka palo jekh berš avena lokalna izborija da, amen sekako ako dobinaja dujto da mandati ka prodolžina akale inicijativaja, megjutoa mukaja šužo primer da, bilo koja aver da te avel, te prodolžinel akaja kujna. Pa dobro, šaj te računina pe ko nesavo način deka i tano akava jekh vrsta sar jekh pilot projekt, so podorik ka šaj te ostvarnel pe i te kerel pe ko pravo proekti, neli? Pa me bi vakerava deka akava i veke pravo proekti, soske o pilot proekti sine odova so počmingjam le amen ko teren. Znači, akava i veke planirimo proekti, održlivo, isi le održlivo za minimum jekh berš, soske akava berš odvojime sredstvija isto agjaar taro budžeti opštinakeri baši kujna, seriozna partnerija i vklučime, bare kompanije sar Žito Luks, Dauti, Veze Šari, ko pregovorija sijam javere da firmencar, znači koga asavke firme bešena palo asavko proekti, odova značinela deka o proekti tano dosta seriozno, em prifatlivo lenge da sar donatorija. Dobro, ko samo početak, sar so vakergjan amenge, Fato, znači, sar sine adava, sar šaj te zamislina, dosta volonterski kerena džuvlja buti, isključivo džuvlja i tane ili isi isto murša da so i volonterski so avena em pomožinena tut? I kujna tane isključivo džuvlja, taro aspekti deka mangaja odova te zadržina o nivo tari higijena, taro redo so isi amen andre, odoleske isi džuvlja so redovno avena em rotirinena pe, megjutoa murša sekako tane vklučime ko delo tari distribucija tari hrana, soske ko momenti, neli, naj amen uslovija manuša te aven te bešen te han, em te džan peske, nego lena po hajbe pakuimo ko kese, em džana peske khere. Sine amen slučaj koga ki sred, koga gotvinaja sine ki pandemija e čhavenge, sine vklučime čhave tari amari sredno škola, murša, so isto agjaar sikavge but šužo interes, znači murša da šaj te oven vklučime ki kujna, megjutoa ko akava momenti, soske sepak kerela pe buti baši bari količina hrana, odgovorno i, amen preferirinaja odola te oven džuvlja so sanitarna kniške, so zdravstvena pregledija, te šaj te osigurina amen deka o hajbe so daja le, tano soodvetno zgotvimo. Sepak naj tikni brojka so dela pe. Da, Fato, akana keda navedingjan tu već lična higijena em sa adala bukja, neli, so zdravstvena kniške da, so preduzminena tumen, kola merke primer lela pe baši o sigurnost, ake te, dali tane saste isto adala manušnja ili o džuvlja kola so kerena volonterski buti, dali ma te ovel akana o riziko baro ta bi te inficirinen nekas tumen da so kerena megjusebne buti ili pa okolen kola so avena, neli, te len o habe. Dali isi nesave kola so tumen? Sekako deka isi merke, znači, amen sar institucija našti te dozvolina amenge te počmina bilo savo asavko baro proekti, bizo te sledina o preporake, o merke, o zakonska propisija, odoleske da o džuvlja so kerena odeja buti isi len pe sanitarna kniške, redovno lela pe lendar brisija, kerena buti pod stroga protokolija, maskencar buti, isto i distribucijata džala spored o protokolija, odola so nae len maske, o manuša so avena te len, dena pe lenge maske, dezinficirinena pe vasta anglal te len o hajbe. Znači, mislinava deka minimizirimo rizik, duri svedimo ki nula ki akaja situacija. Dži akana šukur deka šaj te desinel pe nešto, ako keraja lafi taro kovid aspekti. Megjutoa, mangava odova Znači, te minimizirina le, te bajrara o važnost taro odova kobor i bitno akava e manušenge, amari brojka bajrola sekova dive. Sine amen 121-vo nedela, i dujto nedela 150, akana isi amen 180 familije korisnikija tari kujna. Dobro. Znači, odova i jekh solidno brojka, keraja lafi bašo familije, so i tane po šov efta členija ki familija, so dobinena po štar mare sekova dive. A dali dobinena akana samo jekhvar ko, te vakerav, jekhvar ko dive topli obrok ili trin puti ili sar adava tano regulirimo? I narodno kujna, sekoja narodno kujna ko Balkan da, ki Evropa da, mislinava deka funkcionirinela ko slično sistem sar amaro. Jekh puti ko dive dobinena maro, em dobinena topol obrok, ručkoske ko vreme, petok, daja dopolnitelno suva hrana, koja so šaj te koristinel la peske za vikend, soske vikend na gotvinela pe, međutoa vikend distribuirinela pe o maro direktno ko lengere familije. Amen sekako nadinaja amen deka i brojka, dokolku uštela taro zainteresirime partnerija, kompanije, individualcija, deka ka šaj te gotvina poviše da obrokja, međutoa ko momenti odova i amare resursija, mislinava deka odova i ko momenti dovolno te šaj jekh familija, soj te vakera dži ko 12 ko sati, avrijal ki buti, ko ulice, te pribirinel pe jekh ručko barem, te hal tato ručko zaedno, familijarno. Dali konsultiringen isto, već kate vakergjan kola i tane, znači, o kompanije kola so pomožinena, dali isto isi individualcija kola so pomožinena tari dijaspora ili pa te vakerav, lokalno, ili pa okola manuša, barem akate isto amende da ki Germanija, postojnela, normalno, sar so vakergjan, postojnela već akaja narodno kujna, akate agjaar tano regulirimo so isto o manuša kola so isi len prodavnice, te vakerav, so ačhola lenge zelenčukija ili nešto slično, ili o prodavnica kola pobare da soj, znači, ma te frdel pe adava sa avela, avena taro adala, akate kerela pe pretežno preku o Crven krst, znači avena autija, em sa adava transportirinena ko adava, ki adaja narodno kujna. Dali slično isto isi asavko nešto amende da, kote so akala iklona ko pazarja, primer, so na biknena ili o prodavnice te den i hrana? Ko odnos taro individualcija, vklučenost taro individualcija, amen sijam but pozitivno iznenadime, bičhalava bari blagodarnost dži ko sa okola so dži akana sine vklučime, so na mangena anavencar te oven vakerde, međutoa, šaj te vakerav deka dži akana sigurno isi okolu 1000 evra ko namirnice kerava lafi, ko kindo hajbe, ke bakre isi kinde, kompira isi kinde, batakija kinde, sa i odova kindo em ando ki kujna taro individualcija manuša, em odova i but šukar so razvinela pe asavki svest amende, avdive ako šaj te odvojine taro to budžeti, te vakera 50 dinarija, ko celo masek odova 1500 denari, odolea 50 familije ka oven ko jekh dive taro masek, ka oven hranime taro to budžeti. Em odova mislinava deka i bilo kova manuš so i verniko džanela kobor i baro značaj taro odova. Apsolutno. A ko odnos taro okola firme so i vklučime, so vakergjan sar so i praksa tumende, amende za žal panda nae regulirimo odova zakonea, udžaraja akana o zakon za donacija. Koga ka avel odova zakon za donacija, togaš ka oven oslobodime o manuša so dena hrana, taro odredena danokija. Znači, udžaraja odova zakon, te šaj te phanda so poviše bare kompanije ko akava, međutoa amen sijam ko kontakt amare da lokalna pazardžiencar, em apelirinaja, sekako ma te frdel pe hrana, međutoa hrana so i svežo, so roko, sepak mora te vakera deka mora te ovela odredena standardi odija hrana te šaj amen te zgotvina la. Pa dobro, najverovatno kontrolirinela pe, znači, ka oven adala mogućnosti te kontrolirinela pe, te nane izminat rok em sa adava normalno, me mislinava deka i akate da asavko kerela i džanava deka jekh amal mro isto o Miki ov da kerela buti ki Francija, ki adaja narodno kujna i oleste da funkcionirinela otprilika, znači, ko adava sistemi. Isi amen akate jekh dikhutni koja so pučela dali potrebno tumenge kuvarka. Asavko nešto, dali, primer, isi asavke da mogućnostija te koristinen nese mediji ili nešto e manušenge volonterski te aven te pomožinen, dali ki kujna ili avrijal, save medije koristinena, save načinja koristinena, dali manušen te aktivirinen, te aven volonterski te keren buti? Znači, sar so dikhlen, sigurno, amen phravgjam skoro oficijalno fan strana da tari opštinsko narodno kujna, kote so postirinena pe sekojdnevno aktivnostija tari kujna. Sekova manuš zainteresirimo, šaj te javinel pe mange lično, muklo i mo telefonsko broj ki odeja kujna, te vakerel kote šaj te pomožinel, em amen sekako deka ka vklučina le spored leskere možnostija, spored amare možnostija, znači isi buti sarinenge volonterski, samo trebela šuži volja te ovel manuše, em te ovel uporno ko odova so mangela, znači, pa ka vakerav, ki kujna našti te muka rotacija te nakhen but manuša, megjutoa ki distribucija sekogaš amenge potrebna manuša, so šaj te pomožinen, šaj sabota da nedela ki distribucija taro maro, slobodno bilo koj zainteresirimo neka javinen pe mange, em ka arakha način sar te vklučina so poviše manuše. Fato, o rezonancija preku o manuša, sar i tane, dali tane zadovoljna ili isi kritike? Ko akala, o manuša. Znači, o reakcija taro manuša, mislinava deka i očekuvano te oven pozitivna, džanindor deka avdive jekh maro samo koštinela 30 denari, amen ko prosek daja trin dži ko štar mare, znači šaj te presmetinen kobor i odova olesnuvanje ko budžeti, ko mesečno nivo samo o maro, ako računinela pe, tano dži ko 50, dži ko 60 evri olesnuvanje ko lengoro budžeti, dopolnitelno hajbe. Ma na samo taro odova aspekti deka tane zadovolna, sepak amen sekogaš isi amen jekh čovečko odnos, osobeno sprema odola manuša so isi len potreba tari asavki vrsta pomoš. Znači, usput avena, lena hajbe, pa pravena pe problemija, dali ko socijalno, dali ko bolnice, arakhaja način sar te pomožina len javer thar da, taro javera strane, sekako deka i pozitivno prifatimo. Sepak keraja lafi bašo manuša so čače isi len potreba, znači manuš so isi le potreba ka avel em redovno ka lel peske hajbe. Mislinava deka ka kerav poprosto taro azgalno, ko nikoj nae te avel em te bešel angli ki kujna em te džarel hajbe. Odola manuša i tane čače čorole, živinena so minimalen prihod. Me palem ka vakerav, me samo nadinava ma deka ka resa ko skoro vreme te arakha dostojno vrabotuvanje odole manušenge, dostojno domuvanje odole manušenge, te šaj te iklon tari odeja siromaštija, tajsa korkore te šaj te keren pe čhavenge te obezbedinen odova hajbe, ama odoleske našti korkore amen sar lokalna samouprava, našti korkori me, o Kuco, bilo koj ko lokalno nivo, odoleske isi amen političarija ko nacionalno nivo, isi amen politička partije, kola so trebela isto agjaar te vazden akava prašanje ko poučo nivo, em te dikha sar dulgotrajno te rešina akale manušengoro problemi, soske amen sijam svesna deka akale kujnaja rešinaja jekh tikno problemi, ama jekh pobaro problemi lengoro životno ačhola bi rešimo. Dobro, akana ko iranaja amen ki komuna Šuto Orizari, dali pomožinela, dali o budžeti akana taro institucionalno da, budžeti akalestar, isto me pomož, te vakerav akana tari opština da. Ako pučea baši narodno kujna dali isi amen, oja, akava berš angjam odluka ko sovet ki programa za socijalna zaštita, odvojingjam budžeti direktno tari komuna, kova so ka realizirinel pe ko akava berš. Em sekako deka sarine, sa o sovetnikija prifatinge akaja odluka, pozdravingje la, iako, znači, šaj te bajrarel pe da odova budžeti soglasno možnostija kobor e komunakere. Sepak džanena deka amen planirinaja, amen keraja proekcija taro proekti, amen na džanaja dali ko celost ka realizirina odova budžeti e opštinakoro, ama amen nadinaja amen deka sa o pare so ka oven odviše taro amare proekcije bašo budžeti, ka oven sekako namenime ki narodno kujna. Dobro. Sar i tano adava regulirimo akana e manušencar? Dali, primer, ki opština isi asavko lista prema ko zagrozime, koj tano ili nane asavki lista, pa avela kaj, koj sar so mangela, ili tumen pendžarena već adale manušen kola so i tane zagrozime, pa nane potreba ko niso način te legitimirinen pe ili nešto slično? Ko vreme tari pandemija sine delime 4500 paketija hranaja, higijenska sredstvija, dži Iako mislinava deka sekova dujto kher soj, agjaar te vakera, so niski primanja, da na samo so i socijalno zagrozime, so sine dobinge odredeno paketi, ama agjaar amen sine amen jekh bari data baza taro manuša kotar so šaj sine te selektirina koj odola o počorole, bizo nisave primanja, koj odola so isi len barem jekh plata minimalno te vakera. Stapingjam ko kontakt so Centar za socijalna rabota, proveringjam amaro spisako, lengere spisakoja, agjaar filtriringjam, znači, amare spisakija. Isto agjaar amen isi amen jekh opštinsko centar, kote so avena, znači, odola manuša so amenge akana korisnikija tari Narodno kujna berša napalal, em koristinena usluge ki smisla pristap dži ko zdravstvo, dži ko socijalno, lengiri da data baza koristingjam, agjaar da arakhle pe o prava manuša, sine amen brojka taro 120, znači, odola da so sine, so na sine amenge registririme, ke tane dujto nedela vakergjum 150, pa 180, znači, bajrola i brojka, sekova dive registririnaja len ko spisako, te šaj te džana kontinuitet, dali jekh familija avela pandž dive te lel, dali avela trin dive te lel, te šaj te vodina amenge amen jekh statistika koja so ponodori ka šaj te koristina la. Sar šaj te zamislina, pošto akana, ajde, amen akala ko tari dijaspora te vakera o manuša, sar šaj te zamislina dali kujna isi jekh bari sala, koja so pali pandemija da ka produžinel pe, hem zamislivo tane dali isi tumen akana ekstra te vakerav prostor baši kujna, kote so kerela pe o habe, hem avrijal te šaj te bešel pe, ili pa generalno i tano samo sekoj spreminela khere, pa anena volonterski koj sar so, ili sar tano adava regulirimo? Sar so džanena, isi amen sosema nevi gradinka, koja so isi la kujna, koja i sar palo sa o standardija, amen odlukaja ko sovet, angjam odluka, koga na koristinela pe i kujna bašo potrebe čhavengere, te koristinela bašo potrebe tari Narodno kujna. Znači, taro početok, taro 20. dekemvri, gotvinela pe ki odeja kujna, i kujna tani palo sa o HACCP sistemija em standardija. Znači, odeja jekh bari prostorija, bari kujna, so šaj ponodori da ka snimina la, ka dikhen sar džala o celo proces taro gotvibe. Pali odeja, palo završibe tari hrana, taro gotvibe, ingarela pe transportno voziloja, kombeja dži ki, palal ki opština tane o barake, othar počminela i distribucija, koja i ideja, amen isi amen obezbedime stolice da, mase da, koga ka završinel i pandemija, te šaj o manuša, ko odredeno vremensko periodi, te aven te bešen peske pe familijaja, te han peske ote pomaro ko stolica ki masa, em te džan peske. Megjutoa, sa dodeka na završinela i pandemija, ka mora agjaar. Dobro. Dali akana jekh novinarsko pučiba, Fato, mora te pučav tut. Dali konsultiringen, soske akava me prema mire šaž šungjum deka ko Momin Potok već sine asavki jekh narodno kujna, pa dali ponekogaš konsultirinena tumen lencar te len nesave ideje ili nešto, koga isi nesavo prašanje? Kase konsultirinena tumen? Znači, na džanava ko Momin Potok sar i, džanava deka ote isi centar bašo bezdomnikija, kote so na samo isi narodno kujna, nego isi len, znači, uslovija te nangjon, te uraven pe, te šišinen pe, em sa agjaar odola higijenska bukja te završinen, te len peske tato maro, odova funkcionirinela but berša popalal, em odova menadžirinela le o Crven krst, amende da isi ki Šutka narodno kujna, beršencar napalal, koja so nae odobor promovirimi, odeja tani taro Centar za socijalna rabota, kote so anena ko tendžere hajbe, palal ki policisko stanica isi odredeno manušni koja so lela odova hajbe, em posle ko tendžere manušenge čhivela odova hajbe, ote isi okolu 50 familije korisnikija, znači akala informacije sa proverime, spodelime, maškar ko Centar za socijalna rabota, em amen sar opština, sekako deka amen konsultirinaja amen, amen nikogaš nae amen sueta, posebno man, nekas te pučav dali šaj nešto pošukar te kera, ako šaj te prifatina odova, em javno da te vakera le deka blagodarnost tari akaleskiri ideja, okoleskiri ideja, uli kujna pošukar, taka da sekako deka isi amen konsultacije, em informirime sijam bašo javera da slična aktivnosti, em amenge milo te oven asavke aktivnostija, ko javera da opštine, sar so spomningjan neke ko Momin Potok, šaj ko Đorče te oven, ko Madžari, nadinaja amen javera da opštine deka ka pratinen amaro primer. Da, da, na samo ko Skopje, nego i avrijal da te vakerav, neli, to celo Makedonija, soske oduvek amen isi amen jekh romani, te vakerav, Šutka amari tani jekh gradonačelniko isi amen, opština isi amen, i amen siem uvek primerna, akava mora te vakerav. Ajde panda posledno prašanje, ma dali ka završinav tuja, so odnesinela pe baš tari ratni emisija. Me džanava nedavno deka tu kergjan isto, apeliringjan dži ko o familije te dobinen za samohrana, znači majka, kola so i tane, dži ko 6000 dinari, ako mislinava 6000 dinari sine len pravo te dobinen. Pa dobro, da, akala so i tane, ajde te vakera, pozagrozime, dali asavko nešto kerge, dali lele adava ko obzir, dali gele, dali si tu informacija? Adalestar kozom džene prijavisale baš adava? Znači, odija sine o paket merke, o četvrto paketi merke so dengja len i vlada, kote so sine opfatime odredena kategorija taro manuša, sine opfatime isto agjaar samohrana roditelja da, megjutoa but sine bitno, ote te haljovel pe o momenti deka sine opfatime samohrana roditelja, kaskoro partneri mulo, te vakera o dat mulo, ili o čhavo nae priznaimo, ili tano ko zatvor. Znači, ote but manušnja, ili murša da isto so i samohrana roditelja so apliciringe, sine odbijime, soske te vakera o roditeli na mulo, platinela samo alimentacija, razvedime tane. Megjutoa i sine but da so dobinge isto agjaar odeja pomoš, baš okola javera kategorija sine možnost, znači, te odola so na sine opfatime, so na sine ki lista te muken prigovorija, iako mora te vakerav deka o roko sine but kratko te podnesinen pe prigovorija, em odova amen isto ka potencirina le da dži ko pouče instance, koga ka keren sledno paketi merke, te ovel o roko hari pobaro, te šaj o manuša na samo elektronski te podnesinen prigovor, te šaj te aven amende ki opština te pomožina len te podnesinen prigovor, ako mislinena deka sledujnela lenge. Megjutoa, mislinava deka but bari brojka, ako na akana akale paketea, e prethodno paketea sine opfatime. Dobro, posledno prašanje taro Narodno kujna. Dali o nevladina organizacija kola so registririme tele amende ko Skopje, dali ko nesavo način sikage interese te oven ola da involvirime ko akava proekti? Iskreno, me sekogaš iskreno vakerava, isi lendar pozitivno, taro disave lokalna organizacija isi pozdraviba tari inicijativa, tari Narodno kujna, konkretno nekoj te mangel te vklučinel pe ki Narodno kujna, na, taro nijekh organizacija dži akana na reslja inicijativa deka mangena te vklučinen pe, osven i organizacija Nadež, so dengja amenge koristime mase, te šaj, trin-štar mase mislinava deka tane, šaj poviše grešinava, te na grešinav, kola so i tane čhivde andre ki sala. Me iskreno očekujnava tari organizacija deka ka oven vklučime, soske me sijum sine isto delo tari nevladina organizacija, em me sekogaš prvo vklučinava sine ma ko asavke aktivnosti, em nikogaš na mangava sine odova nikoj te džanel le, te eksponirinel pe odova mediumski, sekogaš mo timi prvo sine ko prva redija, em nadinava ma deka ka sledinen odova primer javera da, sepak akava i blagorodno buti, keraja buti isto narodoja. Odola da organizacije so lena po 50, 100 hiljade evrija te keren buti e čhavencar, te sikaven len domašnja ili, na džanava, te džan ko gradinke lende, amen ola sikavena len, amen daja len te hana tari javer strana. Soske te na te keda amare resursija ko jekh than, ola da te pridonesinen, soske sepak lengere da proektija zavisinena taro odola manuša, taro odola čhave. Apsolutno, znači, adaleske koristinaja o mediumsko da jekh vrsta aspekti, adaleske apelirinaja da em keraja akalestar lafi, znači, ake akana da me da apelirinava o nevladine organizacije, znači, neka proverinen, neka dikhen ola da dali isi len mogućnosti, znači, te uključinen pe ki akaja inicijativa, em te oven jekh delo tari akaja inicijativa, te pomožinen ko bilo savo način, ne mora samo finansisko, dovoljno i tano i javera da, sar so vakergjan, ako šaj, znači, pojedinačno ili individualno te pomožinel pe taro ola organizacije, pa nisave astalja, stolice, uvek ka ovel potreba nešto, frižideri, šporeti, so god bilo te ovel, znači, ko seko slučaj uvek i tano dobrodošlo adava amenge. Panda posledno, akana stvarno posledno, Fato, em ka mukav tu. Dobro, i Šutka već počingja jekh inicijativa. Dali si tu plani, primer, akava onaka te džal hari dugoročno, idealno bi ovol ne zauvek te ovel amen asavko nešto, znači, trajno, hem so ovela okole, te vakerav, thanendar, sar ki mahala amende ki Topana ili ko javera nisave thana kote so amare Roma naselime. Dali si tu nesavi ideja te apelirine dži nikaste? Me šaj te vakerav, sa dodeka sijam amen sa ki lokalna samouprava i Narodno kujna sekogaš ka funkcionirinel, sekogaš ka postojinel, odova sekogaš ka zavisnel tari volja e manušengiri so bešena ko odola thana, gradonačalnik, sovet, sovetnikja, predsedatel na sovet. Dodeka sijam amen i Narodno kujna ka funkcionirinel, bilo sar, bilo kotar ka arakhen pe sredstva, ako cidena pe da akala firme i opština ka založinel pe kompletno pe parencar te održinel odoja kujna. E akana sar ka ovel, ako neko javer avela na džanaja, megjutoa amenge me šaj te vakerav deka mora te opstojinel akaja kujna, sa dodeka isi potreba e manušen taro asavko nešto. Ne moraš te odgovorine, ako mangea odgovori na kova so ka pučav tu, dali mangea te kandidirine, dali ka ove kandidati za gradonačalnik, ne moraš te odgovorine, samo ako mangea, dali mangea te kandidirine tu? Pa manuše isi le but želbe jekh manuš, iskreno, man sine ma želba te khuvav ki opština bilo sar te šaj te pomožinav e manušen, te kote so našti sine te pomožinav, me but pomožingjum, ama koga resela sine dži ki administracija, dži ki država, zaglavnela sine, vakeringjum ajde te dikha akaja strana, mora te khuvav te šaj te gurina hari, odija sine mange jekh želba so ispolnisali li mange, pa ka vakerav na mange bašo mo imidž, soske but pošužo imidž isi tu sar predsedatel ko združenie nego predsedatel taro sovet. Agjaar da mi želba, pa ka zavisinel te dikha dži ki kraj kataro mandati, sar ka oven o potrebe zaednicakere. Ako setingjum me lično deka i potreba e zaednicakiri tani te ovela jekh džuvli gradonačalnik, kandidati za gradonačalnik, soske te na ka kandidirina ma, ama sepak mislina deka o gragjanja odova ka vakeren le trin štar masek anglal te objavinel pe kampanja bašo lokalno izbori. Te ove mange sasti, ake akana završinaja definitivno. Znači, te ove mange sasti so sian sine avdive mo gosti. Te ove sasti isto so ko iskrena odgovora dengjan, pogotovo ko akava posledno. Me ko seko slučaj mangava em poželinava tuke sa najšukar, adava so kerea le kerea, super, šaj pozdravibaske tano tari amari strana, tari amari strana ki dijaspora da amen dikhaja adava, pratinaja, i pozdravibaske tani tari amari strana. Mangava tuke, te familijake sa najšukar i normalno ki ti karijera sa najšukar, pa soske te na i te odlučisalilan te kandidirine tu, znači, ko akala lokalna izbora, mangava tuke sa najbolje. Inšallah te uspene, soske te na, zaslužinea ko seko slučaj. Oven saste tumen da, pa ka ovel sasto baši pokana, neka oven saste sa o dikhutne so dikhle dži akana, nadinava ma deka ka pratinen i podorik tumari emisija, me za žal ka mora te isključinav ma, sepak isi ma obvrske čhavencar. Milo sine mange so sijum sine delo tari akaja emisija. Mange da milo isto avdive so sian sine, ali sigurno nane to posledno, adava sigurno sijum, Fatime. Soske amen ki panel diskusija najverovatno isto pale ka ovel amen adava šajipa, znači te dikha amen em te pokonstruktivno, neli, te kera adalestar lafi. Tuke, sar so vakergjum, te familijake sa najšukar, ov sasti so sian sine amencar. Prijatno. Dobro, Kuco. Nadinava ma deka šukar sian. O mikrofoni mora te muke, Kuco, se inače našti šuna tu, ako na muke o mikrofoni. Aj, ake me mukljum. Dobre, ajde, katare me mukljum. Vakerava, kergjan mange pande konkurenti za izbori akana. Pa dobro, akana dikh, me mora te vakerav tuke iskreno, but džene pučle pe, po prvo puti me šungjum i Fata javno te vakerel deka mangela te kandidirinel pe, normalno, amen pretpostavingjem deka zaslužno i tani adaleske, i ko seko slučaj me radujnava ma so ake akana šungjem latar direktno. Znači, me la na teringjum la so zole te vakerel, nego vakergjum te manglan te odgovorine šukar, mislingjum nane te odgovorinel, ali odgovorinda but fino, man adava posebno radujnava. Kuco, Me džanava deka tu akana ko momenti isi tu but buti, hem dosta isi tu stres, akana i palo akala, te vakera, praznike da, sa adava kedisalo ko niso način, sar spravinea tu adalea? Ajde, prvo agjaar. Abe, dikh, Sevgil, te vakerav tuke, sa i tano ko životo trening. Džanea. Zavisinola da sar ka lel peske o manuš o bukja. Amen, eke Fataja da zajedno, amen koncentriringjem praktično celo amaro vreme ki opština. Znači, 24/7 amenge glavno prioriteti opština. Angla ko čhave da, angla ko sa da. Keda bešena da ručko te han, večera da, ko odmora da, znači, bukvalno samo keraja ko te šaj, so šaj te kera nešto nevo, te ana ki Šutka, te pridonesina, te šužara, te kera pošukar. Znači, so te vakerav tuke, taka da na osetinaja nekoja, koj znae so, težina tari buti. Momentalno adava, ko zamor, ka odmorine tu ek sati, ka ušte, pali isi tu energija te kere ponodori buti. Sar te vakerav, dikhena amen, na džanava kobor džene. Akava i mange sar predizvik baro, džanea, dengjum mange cil, me but puti me životoste dava mange cilja, bašo but bukja, em dži akana šukir e Devleske, sa so kergjum nijeti me životoste, sa ostvaringjum. Akava i da mange akana jekh but baro cil em baro nijeti deka jekh dive ka dikha i Šutka ravnopravna okole javere opštinencar. Borba i, bari borba i, džanea, te čhive tu maškaro gadže, maškaro čhivane, te izdvojnol pe pare Šutkake, bašo proektija ki Šutka, bašo te šužare i Šutka. Džanea, trebela tuke vreme te svatinen tu okola te amala tari partija, o premieri, te svatinen tu sarine, deka tu akaja buti leljan la tuke seriozno, em mangea te terinel la dži ko krajo. Na sine len šuže primerija prethodno ki amari opština, kote so šaj sine ola, na primer, te muken amenge akana pozitivna primerija, amen samo te prodolžina len, nego praktično amen počminaja tari nula, em ka vakera deka rodaja Šutkake nešto, prvo, džanea, sine adava sar ko muj maribe, ki hajgara, džanea, pa mora te koše tu, pa mora te sikave deka sian tu seriozno, em deka i opština Šuto Orizari tani seriozna opština, narodo živinela ko so i ravnopravno sa e javerencar. Deka nae o Roma samo adava so ka postavine adari, deka ka phagen le, deka ka rušinen le. Svatine, agjaar sine i percepcija, panda da, doduše, ko odredena manuše i percepcija i tani asavki, deka sa so ka investirinol pe ki Šutka, ko Roma, deka o Roma na džanena te arakhen, em deka adala pare ka oven frdime uzalud. Znači, ko niso način, sa adava, džanea, borba sekojdnevno amen te uspejna. Ko niso način tretirinela pe adava sar jekh totes Kapital, akate vakerena o Germanci, koristina germansko lafi, znači mrtvo kapitali. Ako investirinela pe ki Šutka, agjaar tretirinena, te vakerav, o... Pa dikh, adava celo vreme vakerav tuke, znači mora but vreme trebela amenge te, prvo te svatinen amen amare partnera okoja strana, deka amen keraja akate seriozno buti, em mangaja te kera seriozna promene. Adaleske vakerava i teško but, sar Rom, te izdvojnol pe e Romenge pare. Zamislin tu akana kobor bari borba sine adava, me te izdvojnen i vlada pare, te šaj te čistine i deponija ko Vizbegovo, 320 hiljade evrija mukle ko grad Skopje, te šaj o grad Skopje te sprovedinol adava proekti, ama amenge ko interesi, adaja deponija zagadinola sine amaro vozduh, svako dive pišinena mange rakjate narodo, thabljola, našti dišinaja, džanea, i tut nemiri si tu khere bešea, džanea deka nekoj okori ga tharela gume, kabelja, kova, soske i deponija. O than sine prepoznatljivo sar than kote so treba te frdol pe gjubre. Amen akana čistinaja than sar 10 fudbalska stadionja. Džanea kobor i pharo adava tu te ave ki situacija, dava tu jekh primer taro milionja, te ave ki situacija, te vakeren o gadže, ajde dobro, ka čistina akana o gjubre tari Šutka, 300 hiljade evronge. Sigurno tano izborno, trebela, znači, te izborine tu adaleske. E, akana jekh pučiba isi akate da, dali, primer, o Kuco isi le podrška taro romane sovetnikija, taro grad Skopje? So isi podrška? Taro romane sovetnikija taro grad Skopje, dali isi tu podrška? Dikh, iskreno, nae ma lencar nijekhe agjaar, isi amen komunikacija, ama nae komunikacija amari svedimi ko adava so šaj ola te keren te pomožinen ma baši Šutka. Dži akana nikoj na javingja pe mange te pučel ma. Znači, te vakerel, Kuco, isi li tu nešto potreba sar gradonačelnik ki komuna, kova so šaj amen te predložina le ko sovet, ko grad Skopje. Nikoj dži akana, znači, trin berš sium gradonačelnik, apsolutno nijekh, ake ola i tane sigurno dikhena i emisija, šaj adava isto te ikljon ki emisija, em te vakeren deka nae točno, Kuco, me aljum tute em vakergjum tuke, na vakergje. Za žal, i komunikacija amari ko adava način, buti keribe Šutkake ko interes svedimi ki nula. Dobro, ajde ka ava odma ko amare prašanja, ali prvo, sar so pučlum e Fata tu, da mora te pučav tu, dali isi tu adaja ambicija akana ko lokalno, znači, izborija pale te kandidirine tu bašo gradonačelniko? Džanav, mora te pučav tu, akava ka ove pučlo non stop akana, celo berš. Ama dikh, pučea, na pučea, celo narodo džanela deka me ka kandidirina ma, em amen mora te, dali ka ovav me kandidati, dali ka ovel i Fata kandidati, isto buti ka kerel pe. Džanea so, sa akava amen so kergjem dži akana ki komuna. Znači, kaske ka muke le ko vasta? Upra kaste te ova amen sigurna deka adava sa so ka trebela akana taro proektija te realizirinel pe, deka nekoj ka avel pala amende, hem ka terinel le i buti sar amende ili panda pošukar amendar. Sa i rizik adava. Me našti dozvolinava mange asavko rizik. Me vakergjum dži kote na sredinava sa adava, dži kote na nakhavena pe sa o detalno urbanistička planija, o programe, dži kote na realizirina adava so obećingjum, akana dikhea vakergjum, ka kera i atmosfersko kanalizacija, ke tani atmosfersko kanalizacija. Mangava te vakerav tuke, znači, sa adava so isi ma man sar proektija, me agjaar li ka realizirinav le, džanea, me sium, sar te vakerav, ko početok vakergjum tuke, čhava li mange disavo cel ko životo, našti nikoj stopirinela ma. Šaj nae te ovel jekhe masekoske, ama jekhe beršeske sigurno ka ovel ili dujenge. Hem adaleske vakerava, na deka odobor ka atraktivno mange gradonačelnik, so vakerea, celo amaro životo i svedimo ki opština, hem šaj te kera but popametna da bukja ko životo, te dikha hari amare čhaven, te dikha amare familija, te dikha amaro životo. Ama pa, uljum gradonačelnik, ideja deka nekoj mora te ikljol anglal, em nekoj mora te anol više akaja Šutka ko than. Em akana koga amen astargjem amen zdravo, sa akale proektencar. Em te mukav nekoj te avol, kova so na džanea sar ka funkcionirinel, ne bi dozvolinava. Em adaleske da odgovor ko to prašanje i tano sigurno deka ka kandidirinav. Ajde te irana amen ko aktuelno problematika, kova soj poznato, znači, ki celo phuv, COVID-19 ili popoznato korona. Ki Šutka amen džanaja deka dosta napeto sine, znači, ko posledno akala masekija, dosta amare terne da čhave, znači, naklidunjaja. Dali nešto promena isi akana momentalno? Ko keraja lafi taro lična higijena, taro, te vakera, maske te phiralen pe, em re tre da javera bukja, pohari te reducirinen pe o bijava, neli, adala problemija kote so uvek o manuša, znači, but paše tane. Dali adava i tano regulirimo momentalno, dali ko niso način pele do brojke? Koja tani aktuelno situacija? Pa dikh, akana bašo maske više glupo te kera lafi, soske o tikne čhave da veke phiravena maske. Džanena so značinela o kovid, osetingjem le sarine ki amari koža lično. Te na ki najpaše familija, ko hari podur, ko amala, ko prijatelja, ko komšije, sarinendar amendar nekoj naklidujnaja taro akava kovid, ko akava kobno 2020 sar berš. Taka da, džanea deka veke o bolest nae za potcenuvanje, deka ajde ka ovel tu em ka nakhel, nego sarine i tane seriozna, em sarine pazinena pe ko adava delo. Bijavenge, sar so pučljan, veke ni lafi na kerela pe deka ko brzo vreme, ako na smiringja pe vakcinencar nešto i situacija, Bijav ka kera. Adava i ko posledno than više sekole romane familijake bijav. Znači, te dikha i poseriozno slika, o bijava veke dosta ulea amenge, džanea, glavno cel ko amare životija soske ladžavo sine porano o narodo so ka vakerena, ako ženingjum e čhave, na kerava leske bijav ili suneti ako kergjum, mora te kera bijav, o narodo, komšije ka asan amen. Adava i mislinava deka purano modeli, adava i veke, sar te vakerav, nakhavdo modeli, adava i dokažimo deka i samo šteta ko sekole familijakoro budžeti, ništo na pridonesinela te šaj adala terne so ženena pe, te šaj te razvinen pe ki jekh normalno familija, te pomožinel len ekonomski, te del len disavi finansisko injekcija, te šaj ola prodolžinena po životo, adale parencar nešto te keren peske. Trošinaja ko bijava po 5, po 10 hiljade evrija, jekh dive, em o tajsato dive počminaja odma kreditija te platina. Za žal, lelem len e bijaveske. Za žal, za žal so, Kuco, za žal, me vakerava, za žal so mora te sikljova ko asavke greške, te našava, znači, manušen, te platina doboka jekh bari cena, pa te sikljova taro adala greške, te počina te la nešto ko opseg. Me vakerava, za žal. Dobro. Ali dobro. Džane, adava našti laja li individualno samo sar Roma. Primer, skoro sa o nacije, ake, dži Amerika, sar Amerika, sar globalno sila, Germanija amende, ake, podmoralno sine ki Germanija amende, ake, avdive produžingje dži ko 31. januar, znači, sa te ol phanlo. Akava na, baš adaleske vakerava, na, našti vakereja deka samo ko Roma na pazinena sine ko, celo sveto lelja peske akava agjaar zdravo za gotovo, sa dodeka na svatingje deka i tani situacija seriozno, em deka trebela nešto te promeninol pe ko adava delo, sekoj te lel odgovornost, em sekoj lično te pazinel pe najpaše ili e javere. Em adaleske amen keraja lafi, funkcionirinela adava besprekorno, mislinava deka momenti ki Makedonija o perena o brojke, da, amen bavinaja perena o brojke ki Šutka isto agjaar i o brojke ko minimalno nivo, amen isi amen, zamislin, sine amen paketija delibaske 100, bašo adala kovid zabolime, znači, ko adala paketija isi hrana, higijena, isi vitaminsko terapija, puls oksimetar, o Andrijano em o čhave tari dijaspora, džanea, kislorodna aparatija doniringje amenge, sa adava, zamislin, džala minimalno. Znači, o paketija ačhile amenge, soske na javinena pe veke familije te iskoristinavi prilika. Ake, akana šaj dikhen amen. Sa adala soj kovid pozitivna te zvoninen amenge, te roden amen, isi amen panda but paketija delibaske, dekemvriska. Akana januar trebela te dobina javera, praktično ačhona amenge o paketija, adaleske da fino, adala soj pozitivna te javinen pe, ma te ladžan, anonimno ka ovel adava, na čhivaja len ko nisave Facebookija, o familije soj tane nasvali, ingaraja lenge, sa adava so cel te olesnina lenge lengoro ponatamošno lekuvanje, te šaj te nakhaven o nasvale dive pošukar em polokho. Te na otežninen peske ko finansisko, sopstveno, semejno budžeti, nego adava te ovel, adava so amen, ake sar opština, zaedno e Željkoja taro Rio Berlin, e Elviseja taro Romalitiko, kergjem le te šaj o nasvale taro kovid te dobinen ake agjaar jekh skromno mini paketi, kova so koštinela 150 evrija, barem ko adala dive dodeka i nasvale, te na mislinen ko adava delo. Već navedingjan tu akana dosta bukja ko so me akate pišingjum mange sar prašanja, ali ko seko slučaj, ajde, pošto navedingjan. Pa mora te kratinav tu, kol tuke emisija 4 sati, ako gelem lake. Dobro, be, na siem 4 sati, 1 sati. Irana palal. Sar nakhle o aparatija za kislorodna podrška? Dali akana kozom isi prvo? Ajde, prvo agjaar ka pučav. Kozom kislorodna. Pa dikh akana, amen izdvojingjem pare ko sovet, čak što više togaš koga sine adava o špic taro nasvale, vakergjem, ka treben amenge but, džanea, taro jekh puti uklilo adava, merena amare najpaše, merena amare komšije, nasvale pherdo, isi potreba ko em, kingjem len. Zamislin, šukjur, ko bar ko kaš so vakerela pe, kingjem o aparatija, taro jekh puti stišingja sa, nae nikoj. Znači, na javinena pe. Em praktično, o kislorodna aparatija so kingjem len bašo kislorodno podrška, panda nae ni jekh puti upotrebime, na javinela pe nikoj. Štar kotora sine, me kon so džanava štar. Štar kotora isi, em jekh isi ko Demiri da, Ako isi potreba, soske ov kingja peske jekh privatno, ov da dela le ko koristenje opštinake, pošto ka kera le, ov na trebela leske. Taka da pandž kotora isi amen, ama šukjur e Devleske, na javingja pe nikoj deka isi le potreba taro asavko. Inšallah, nikogaš ma te ovel potreba. Ajde, inšallah, ma te ovel nikad potreba nikas, ali mora kava te vakera. Ajde, kote te obratinen pe, kote tane o kislorodna aparatija? Pa mande ki Fata, te aven ki opština, ki čuvarnica, Andrej, naj problemi. Amen siem athe svako dive dostapna, znači, na garavaja amen taro narodo, amen siem athe narodoske te pomožina, Sevgju. Me na verujnava deka bilo kova gradonačalnik pred mande sine odobor ka dostapno e narodoske te šaj te avel leske ki kancelarija ili te arakhel le ki ulica, te kerel le lafi, te vakerel leske pe potrebe. Samo početak, na džanava, tu na sian sine i Fata korkori vakergja deka transparentno kerena buti, znači šaj te avel pe, te dikhel pe, te kerel pe, te rodel pe, nane niso problemi, uvek sine te transparentno. Pa adava sine ideja od početok amari, džanea, berša napalal i opština sine phanli e narodoske, neli, sine poznato po adava deka bodigardija bešena, pa na mukena tute koj ač pučela tu kudara so mangea, kova sar ka vakere, i opština sine disavo trezori kote so garavena pe, na džanava, o pare tari Narodno banka. Sar sudo. Dobro, ka sine specijalno nešto so nikoj te na sminela andre te khol. Amen akana angjem athe matično služba, so avrijal tari amare e opštinakere resursija. Angjem hem amende akana ki opština ko dive khuvena po 300, po 500 džene te ikalen peske izvodija, venčanice, umrenice, taka da uz prolaz ko akana khel ka arakhel ma, ko niko ka pučel ma, bašo disave lična, privatna, imotno-pravna bukja, akana veke skroz javeri opština, akana i opština i tani paše, baš ko sekova manuš, dostapno sekova manuš tari opština, dži ko sekova gragjani, hem adava sine amari intencija da kova khuvgjem ki opština, te zbližina i opština dži ko narodo, a na te delina i opština taro narodo, hem o narodo te svatinen deka i opština i na, sar te vakerav, nešto nedostižno, ma džave adari, akana nikoj naj te priminel tu, nego naprotiv, avena, eke, samo to adava deka i narodno kujna tani smestimi odma pala ki opština, dovolno i dokaz deka amen na garavaja amen taro narodo ili na daraja taro narodo, nego naprotiv, keraja e narodoja buti. Kuco, ajde ka dža ko akava akana momentalno soj me mislinava najaktuelno, vakcina. O najave kaj o vakcine resena, vi agjaar ki Makedonija voedno značinela kaj isi možnost, akala vakcinja te tiknarel pe o broj taro zarazime. Dali voopšto džanena keda ka počminel pe te vakcininel pe o manuša kola so nane zarazime? Znači, amende akana. Ili ko Skopje, ajde. Pa dobro, adava nae tajna, spored o aktuelna informacije so mukena amenge sekojdnevno Министерство за здравство, министери за здравство, adava i tano deka februar sigurno ka aven o prva vakcine. Ko adava iklilo premieri vakergja, nae čudno vakerela, ako sa džala spored lengoro disavi dinamika em plani, deka šaj i panda januar da te očekujnja o prva vakcine te resen ki Makedonija. Taka da, mislinava deka nae te ačhova pala ko javera države vakciniribaja. Em sar ka džal javer te ka ovel amende, da, akana normalno deka ki Evropsko Unija ka resen, tumende, u stvari, ka resen o vakcine jekh 10 dive angleder amende, ama nae te izostavina amen da te ova vakcinirime, ma ke me javno vakerava, koga ka aven o vakcine ki Makedonija, me ka ovav o prvo Rom kova so ka vakcinirinel pe, te šaj te ohrabrinav sa okolen pala mande, slobodno isto agjaar te vakcininen. Me verujnava potpuno ko vakcine. Me ka koristinava isto, ake me da isto, poviše to puti vakergjum, akana pale vakerava deka me ka ovav isto prvo ko so ka vakcinirinel pe. Na sumninava uopšte ko zdravstveno sistemi, i adaleske ni najhari sumnja nane ma keda kerela pe lafi tari vakcina protiv COVID-19. Jekh interesno buti, isi taro Министерство за внатрешни работи, neli, akana momentalno raspisingja jekh konkurs baši policija. Šaj li vakerea amenge kozom broj šaj te kandidirinen pe prvo, hem kola tane uslovija te konkurinel pe ko akava konkurs, hem dali isi zainteresirime Roma. Znači, ako šaj, sigurno nekoj taro amare dikhutne da šaj ka ovel le, ka izrazinel niso interes te konkurinel i ov da, neli, baši o Fino i tema baši policija, me mislinava deka trebela sine te kerel pe prethodno, koga mukhlja pe panda o konkurs, jekh emisija specijalno samo bašo adava, em te vikinen pe manuša taro poviše gradija, primer, predstavnikja politička, nevladina organizacije, kola so ka keren sine hari pobari promocija baši akava konkurs. Džanea, me ki Šutka gurinava i buti kobor so šaj, na sminava me odobor kaj javna akana te spodelinav. Džanea, adava posle šaj o mediumija te len le deka ake politički ka čhiva policajcija preku partije, preku kova, na. Ama šaj te len le o mediumi agjaar, em te protokujnen le agjaar, em posle te keren adava, te iranen le skroz, te den le javer dimenzija. I adaleske na sminjaja da amen but, but sar političarja te promovirina ko amare stranica asavke bukja. Ama ko inbox, ko Messenger, ko grupe, koga mukle mange i informacija deka mukle konkurs, me odma ko sa o grupe kaj so sium členi, svugde spodelingjum le sa so cel te šaj dikhena adala soj ko grupe, terne, roditelja, papija, babija, te šaj te vakeren khere, te džanol pe deka postojnela o konkurs, hem te šaj te motivirinen nekas pestar khere, te prijavinol pe. Džanea, dali završimo konkurs akana ili soj? Našti više konkurinol pe, završimo li o konkurs? Na, dozvolin te završinav, dozvolin, šun ma dži ko kraj. Znači, ki Šutka momentalno, spored me informacija, adalencar so me komunicirinava, dži akana isi trin ili štar kandidatija najviše. Ki Šutka. A i trebela te priminen pe 600 policajcija. Taro 600, 10% šaj te khuven Roma. Znači, šaj te khuven dži ko 60 Roma ko akava konkurs. Na samo taro Skopje, znači taro sa o gradija ki Makedonija, Roma, kote so ka prijavinen pe, znači vkupno te oven Roma 60 džene. E akana, so but dukhala ma, em so mora te vakerav le, em sekogaš sium, džanea, deka baši pravdina, em koga ka šunav nekoj komentirinela ili ikljola ko javnost te kerel lafi, a duj veze nae le tari akaja buti, znači totalno i tano avrijal tari akaja buti, a lela peske za pravo te mešinel babe, žabe, politike, privatno, na džanav so, e, togaš i adava mande stvorinela disavo otpor, em moram te ikljovav te vakerav le. Znači, ma te ikljol tajsa krivo i o Kuco ili krivo i bilo kova političari baši akaja buti. O konkurs i individualno, nae politikaja ništo povrzimo. Znači, sekoj akana ko prva momentija, ko prvo stepen taro prijavibe, sekova jekh šaj te džal em te prijavinol pe, ako ispolninela uslovija. Znači, soj uslovija? Te ovol učo, murš te ovol učo, na poharno taro metar i 75, džuvli te ovol na poharni taro metar i 65. Znači, trebela te ovol le sredno završimo, trebela psihofizički te ovol sasto. Adala i tane uslovija, znači, nae kuzne so komplicirana uslovija. E akana, generalno soj amende ko terne o problemi. Akaja internet generacija više nae sar amari generacija, celo dive te khele košarka, fudbal, te ove fizičko spremno, bašo akala fizička testija so trebela te nakhelen adariga sar ko konkurs. I poviše mangena te bešen peske ko internet, ko Facebookija, ko Instagramija, nego so ka džal akana ov te vakerel, okej, akala duj masek taro mo životo ka posvetinav len ko sport, te ovav spremno ko adala testija te nakhav. Taro 11 kandidatija ko prethodno konkurs, samo jekh nakhlja. Okola so na nakhle sa, ale posle mande em vakergje, abe, haričkaske peragjem ma deka sium Rom, inateske peragjem. Džanea adava amaro romano sindromi, i me dikhava le akana em vakerava, so očekungjan me te javinav ma akana adariga em te vakerav, šun, akava i tano mo unuko, nakhav le, našti agjaar. Mora te nakhe o fizičko testi. Dobro, ka dža ki... A pučava le, primer, svako dive, džaja li te vežbine, o, svako dive siem ko okej, svako dive prastaja, stomačna. Dobro, pogotovo akana praznikongja hale hari poviše o čhave, terne poviše hale, khere bešena karantine, policiski časija i normalno deka hari thulile. Ali sport so vakerea šaj te prastan 1 sati ko dive i adava i tano sasvim dovoljno ta bi te šaj te ikeren pe ki kondicija. Ajde, ka irana tu ki vaver tema. Kuco, dali opština spremno, pošto džanaja deka april akana ka kerel pe, ka vršinel pe popis ki Makedonija, dali tani spremno za popis, hem dali tani organizirime? Pa dikh akana. generalno popis. Me mislinava deka 12 berš nane vršimo popis e Romenge. Mislinava prema Na 12 berš, na, tari 2001. 2001. Znači više, dobro. 2002, mislim, 2001 ili 2002 sine o posledno popis. Znači, 18. Amen sar opština siem sekogaš spremna. Preske i Fata da vakergja tumenge deka amen isi spisakija tari celo Šutka, taro socijalno da zagrozime, taro kola situirime da. Znači, amen džanea koj tano akate ki Šutka, koj živinela ko stranstvo, tari svako ulica kobor džene koje kher isi. Adala i statistike kola ko bavinea tu politikaja em mangea seriozno te pobedine ko izborija, mora te džane len, džanea. Hem adava amenge but ednostavno, pošto berša, berša keraja le, amende izborija isi skoro svako berš, hem točno džanea ko svako kher kobor manuša isi, ki koja ulica, ko, ako amenge i država rodela amendar bilo savi pomoć, fizičko, na džanava savi, amen sar opština ka ikljova lenge ko susret, normalno i deka ko interes amenge da, te džana ki Šutka kobor, kola isi amen, kobor žitelija, Roma, gadže, Čhibane, na džanava iks. Pošto agjaar da ka šaj te ostvarina amare pravija ko but pobaro procenti, me verujnava deka siem but poviše taro 53.000 sar bešena o purane adala statistike ki država. Me mislinava deka siem poviše taro 100.000 Roma da ki Šutka. Ama ajde, ake ka adžikera panda štar masek, em ake ka pel dži ko sa okola so i tane, ka pel, šunea ma? Ka pel dži ko sa okola so dži avdive pišinge pe sar Aškalije, Koraja, Egiptjanja, na džanava, Msrmangera, te svatinen deka meninela pe o sveto. O Roma na, meninela pe o trendi dikhibaskoro e Romen, ko savo svetlo dikhaja e Romen, em trebela te ova gorda so siem Roma, počminela e Romengiri slika ko sveto te meninel pe adalea so avena neve terne generacije, obrazovana čhave, čhaja, kola so mangena te keren e zaednicake buti, em te ikalen amen taro akala čika, ake pozitivno primer siem me, em i Fata, kobor daja amendar sa ki akaja komuna, te anala ko jekh javer svetlo, te sikava i Šutka, deka i Šutka nae više gjubre, deka i Šutka nae više, na džanava, ciganska naselba, ne odi tamo ka čoren tu, ma na džanava, sa o najlošno, so šaj sine te prikažinel pe, te kerel pe, adaleske da ake čistingem o gjubre, adaleske da čhigem kamere, adava redo više te anel pe, te šaj ko ka aven ola, dali ka aven ko grobija te posetinen familijen, pa nakhena tari glavna ulica ili ka nakhel avtobusea 77, 81, te džan peske upre, te šaj amen da o Roma te sikava e gadženge jekh pozitivno slika, za da te vakeren ola, a, isi promene ko Roma, nae više sar so sine pred 10 berš, 15 berš. Hem adaleske da te motivirina akale javeren, so šaj te pridonesinen peja lično, pe familijaja te pišinen pe sar Roma ko sledno popis, soske bilo sar ola ka vakeren deka i tane ki nacija, ama ko krajo taro dive o javera pale dikhena len deka i tane Roma. Ola te vakeren da deka Egiptjani, Aškalija, na džanava so javer, okolo javera vakerena lenge deka i Roma. Em, adava sar fakti našti te zanemarina le ili te pobinja le, adaleske, ake me sar gradonačalnik apelirinava dži ko Roma, dži ko adala so na pišinena pe sar Roma, a tane Roma, ki amari komuna akava puti te pišinen pe sar Roma. Ka mora te dikha, znači, dobro, šukari tano, ali me mislinava deka te šaj te ol pristup, ko niso način. Duplo, najverovatno. E, agjaar, kana so. Emina, duplo pare šunava. Šunava tu, kana, preska sine sar prekid nešto. Okej, ajde, amen, ko interes vremeskoro, znači, ka mora te ubrzina i programa. Едногласно изгласисалило буџети тари општина Шуто Оризари, нели, за 2021. година. А да te kerdilo pe lafi deka ka oven neve detska parkija, neli, ka ovel i urbanizacija, sar so najavingjan već, hem ka ovel niso podobruvanje baši infrastruktura, neli, ka oven isto proektija nise taro 2021., računimo i tano deka 1,1 milion evra ka del pe te gradinel pe i atmosferska kanalizacija, neli, ki Šutka. Ej, a šaj li te zadržina amen ko akava? Ajde, znači, džanea, isi amen, na sekoj mangela te dikhel i Šutka sar džala angle, ili na sekoj radujnela pe ko adava amaro uspeh so amen akana postigninaja le, amare komunaja, me sar gradonačalnik, i Fata sar sovet. Em neli sekogaš rodena suv ko pus, so vakerela pe romane. I šunava vakerena mange narodo, ake akana, znači, namesto sarine te ova sreknja, hem gorda adalea so pala ko 50 berš uspengjem veke i Šutka te spasinel la taro poplave. Džanea sine adala poznata snimke ko Facebooki, ake o bazenti o čhave te nangjon, ezerija, na džanav so. Lično, znači, namesto adava, adala dušmajna e Šutkakere, me ka vikinav len agjaar, kola so na mangena i Šutka te dikhen la ko šužo sjaj, nego mangena po lično interes te ovel lenge ko prvo plani, a so ka ovel e Šutkaja hem e Romencar ki Šutka uvek sine lenge seedno, bitno ola te resen dži ko odredeno nivo finansisko, na džanav savo, mukena lafi avrijal, akana kuzne kor pare ka lel o kuco taro akava. So ka ovel o proekti so atmosfersko. Eke te vakerav lenge, deka o pare na avena ki opština taro adava. Amen na dikhaja pare, ni na mangaja pare. Isto sar ki kujna, so ka javinel pe mange diso Rom taro stranstvo, so vakerela ka bičhalav tuke 50 evrija, me vakerava na, bičhal o 50 evrija te familijate, a ola neka kinen o harči hem neka anen le ki kujna, amen parencar na mangaja te ovel amen buti, soske amen siem pogano narodo, isi amen sekogaš dušmajne, kola so mangena te keren, taro ništo te keren nešto, te ikalen lafi. Isto i akaja da situacija. Znači, akana o pare tari atmosfersko kanalizacija, tendera, pare, kola ka sprovedinel len sa i vlada ili adava o TAV, so trebela ine te lendar te dobinel pare. Amen dobinaja amenge gotov proizvod atmosfersko kanalizacija, ma te ni o kuco, ni Fata, ni opština, isi len nešto e finansijenca. Amen na keraja buti o pare dali ka aven amende sar porano. Te na aven o pare amende, na trebela amenge. Tu džanea deka adava kerena le sine porano. Pučena sine prvo pare kaj ka resen. Te na resle amende, na aven, na mangava, ma te aven. Znači, odbinena sine proektija. Amen borinaja amen te ana o proektija. Em akana nesave manuša kola so nane len pojma taro proektija, na lela ov te čitinel o odluke ki vlada, na lela te čitinel sar džala adaja procedura, nego samo ikljola avrijal em ajde havkinela deka ake akana prvo lafi kobor ka len ola. Ladžavo, džanea, lela tutar energija, adala i tane adala energetska vampira so vakerena lenge, džanea. Tu sian koncentririmo te kere ful buti, akana mora lencar te raspravine tu disave, sar te vakerav, dušmajna e Romengere, te objasnine lenge kola nane len duj pojme tari tema, znači nane voopšto čhivde andre ki koja, ama ake mora lenge da te le to vreme, soske ola džana ko narodo objasnena nešto sose, namesto te radujna amen ko proektija, namesto te ova sreknja so veke počminge i Šutka te gradinol pe, deka dikhaja la veke ko pozitivno svetlo, amen uvek rodaja i suv. Za žal, sa dži kote postojnena asavke, namesto te pridružinen pe amenge, te oven amenge piko, te šaj zaedno te resa but poviše, hem but posigate, amen mora lenge te objasnina amen, ake te gubina minutaža ki akaja emisija da, ama mora sine te vakerav le, soske džanea sar, iritirinela tu, te ove disavo manuš kova so leske sa jekh, dikhela po interes samo, pa sar mangena neka vakeren, nae te dukhav ma šaj adobor, ama akana me kobor dava mandar sa, vakergjum preska da deka amen keraja buti 24/7, totalno koncentririme ki opština, em nekoj akana avela, pojavinela pe asavke, ikljola tuke ko Facebook, ja ko kova. A duj lafija na džanela te svrzinel, jekh rečenica na džanela te pišinel. Okova puti, te irana amen, amen pale ko okova. Okova puti, znači, dikhlum deka najavingjan već, te čhigjan baši urbanizacija, kova so ka ovel, baši o parke. Dali isi tumen akana konkretno koncepti, koga ne, baši, znači, te vakerav akana baši o parko, baši kriminalizacija, infrastruktura. Ema kate normalno sar alen dži ko adava deka koštinela 1,1 milion evra i atmosferska kanalizacija. So ka kerel pe, znači. Dobro, dikh akana. Sar alem dži adava. Akava to prašanje da hari avrijal tano. Ajde, ma voljan. Dobro, na pendžarea i koja, na pendžarea i buti. Aj ki grupa so pišinena mange celo vreme, ako nekoj dikhela te vakerel lenge ma te pišinen akala komunalna rabotnikja, dekoncentririnena me, non stop zvoninela akava. Ajde, ma pišinen. Ajde, ajde. Znači, dikh, adava amen na izmislinaja o sume. Isi adava inženjera em arhitektija, kola so pendžarena i tematika, em kola so isi len adala cene, po doložen metar, kobor andela pe, save cepke čhivena pe, sa adava isi le cena. Em amen adava na čhigjem le odobor ka koštinela, nego amen vikinaja firma projektantsko, i vakeraja lake so amari vizija, em so mangaja te ovel amen sar krajno produkti. Em adava krajno produkti, ko krajo taro dive, trebela te ovel e narodoske ki usluga. Em koga kergjem o projekti 2017, neli, ma sine prioriteti angla ko sa te sredinave ki adava. Em vikingjem firma, kergja amenge o projekti, em spored o projektantska cene, iklilo odobor ka. Akana te ovel sine duj da miliona, me duj da miliona ka rodav sine ki vlada. Baši atmosfersko kanalizacija. Ama na sine duj miliona, sine, džanea soj mange naj, kova, soske amen ko bare bukja o Roma, gubingjem veke verba, na verujnaja deka amende nekoj ka vložinel veke odobor ka pare, nešto baro te realizirinel pe, koj be amenge ka del, amen li be ka kera zgrade, amen li be ka kera, siklilem deka nikoj nikogaš ništo na dengja amen, na vložingja upra amende. Em šaj ko pravo da o Roma, koga ka vakere lenge nešto deka ka kere baro, deka ola vakerena, ave, na, nikad na te ovel. Kerela peske akava samo filmi ki godi, džanea ko. Adava manga te meninav. Znači, po hari, po hari. Milion i 600 gradinka. Dobro. Milion i 600. Milion i 100 ili 200 atmosfersko kanalizacija. Znači, poviše taro 500.000 evra uložime akava berš ko ulice, ki Šutka. So nikogaš nae uložime. Akava berš ka oven poviše taro, na džanava, spored o proekcije so isi amen, samo Butelski venec koštinela 16 miliona denara, koja so treba te kerel pe. 1 kilometro ulica i tano Butelski venec. Znači, manga te vakerav tuke, akava berš isi amen poviše taro 500.000 evra, kola so ka investirina len ko ulice. Te keren pe ulice. Ako džala agjaar i dinamika, svako berš amen, ili svako mandati amen po 5, 6, 10 miliona evra te ana ki Šutka, em te trošina len ki infrastruktura, amenge nae te trebel poviše taro duj ili trin mandatija te kera celo Šutka, so vakergjem, te urbanizirina la, te ana šuži patno infrastruktura, vodovod, kanalizacija te sredina, osvetluvanje te ovel, te kera la čisto. Ko krajo taro dive opštinakeri buti, gradonačalnikoskeri buti tani adaja, te kere opština čisto, te osvetlini opština, te kere šuže droma, te kere vodovod, kanalizacija, te misline bašo razvoj opštinakoro, te kere la atraktivno bašo investitorija, te urbanizirinel la, tajsa koga ka urbanizirinel la, te šaj adala investitorija koga ka aven te nudine lenge šuže parcele, te aven te čhiven pogonja, fabrike, na džanav sosa. Adava nane kerdo dži akana, na sine planirimo, Sevgjul. Za žal, amen tari nula počminaja, vakergjum tuke ko početok da, em tek akana amen gradinaja sa adava. Ka vakerav tuke baro noviteti da so kergjem le akana, ama ka promovirina le o sledno masek, verujnava deka kergjem feasibility studija, na džanav akana bute Romenge nae jasno so značinela adava. Socijalna khera. Jekh puti pišingjum ko Facebook, na za džabe lelem o anava taro adala familije kola so nae len domuvanje. Znači, socijalna khera, feasibility studija bašo 142 socijalna khera upreko Gorno Orizari, koleske so kergjem feasibility studija. Nae te vakerav but taro adava, ka ovel promocija bašo adava. Da, ka dikhe savi feasibility studija kergja amenge o arhitektonski fakultet, koštino amen 30.000 evrija. Adaja feasibility studija. Soske kergjem la zajedno so UNDP, o UNDP finansiringja la, kergjem la, te ovel amen disavo dokumenti kova so ka ovel izdržljivo, kova so šaj tajsa lea te nastapine bilo kote, ko megjunarodna da institucija, amende da, te vakere, ake tumenge dokumenti kova so izdržana, kova čače isi potreba taro akala khera, čače isi potreba akale familijenge. Buti pobari slika, buti pobari buti, ama adaleske sa trebela vreme, džane, amen te vodine jekh opština, te sprovedine proektija, te realizirine proektija, adava nae uštiljan sabale, ajde ka gradinava akava, nego adaleske sa trebela tuke dokumentija, dodeka spreminea len vreme džala, dodeka arakhea investitorija vreme džala, realizacija pale najbaro vreme džala, soske trebela te arakhe nekoj adava sa te finansirinel le. Hem adaleske vakerava, ako prodolžinela amenge agjaar i dinamika sar so džaja akana, amen štare beršenge ili najveke ofto beršenge i Šutka ka ovel cakom pakom sredime. Dali ka ovena da te smestime, soske tu već mande vakergjan akava pred, koga sine, pred jekh berš, mislinava deka već kergjan akalestar lafi. Pa jekh berš trajingja i studija dodeka kergjan. Da, da, akalestar kergjan lafi, znači, nane novo akana te vakergjan. Akana i studija gotovo, e akana džaja ki sledno faza. Urbanizirinaja dariga i o Gorno Orizari kompletno sa, znači, urbanizirinaja le, predvidinaja akava so isi amen ko feasibility studija ki adaja parcela, hem posle džaja delo po delo, znači, rodaja investitorija bašo infrastruktura, droma, kanalizacije, vodovodija, struje, hem posle, koga ka arakha adaleske investitorija, posle džaja ki dujto faza, rodaja investitorija koj sar ka kera o khera, sar ka gradina len, nane te oven akana kuznae vile, nego ka oven normalna khera, taro 40 dži ko 80 kvadratija, te šaj tikne pobare familije te smestina len andre. Hem adava i tano but realno, spored o potrebe e kolakere, e romsko zaednicakere, hem spored adava so rodela i Evropsko unija, jekh taro kriteriumija, i Makedonija te khuvol ki Evropska unija, trebela te rešinel o prašanje Romengoro ko delo taro, neli, adava zdravstvo, obrazovanie, domuvanje, hem panda jekh so sine akana, na tekninova. Dali ka oven smestime, soske amen već te kergjem sine lafi, togaš vazisalo prašina, i Ljatifa so mangla te rušinel o khera, to Gege da isto uključisalo sine, znači, dali adale manuše, dali ka oven smestime ko adala khera, ko adala stamena? Kola manuša, na šungjum tu, mo telefoni non stop zvoni. Da, duplo šungjova, me da na džanav soske. Znači, sine pred jekh berš, deka i Ljatifa mangla te rušinel o khera taro adala čorore manuša. Ako i Ljatifa mangla te rušinel. Da, da, setinea tu pred, koga o Gege da. Prvo, akava sar informacija, Sevgjul, nae tuke voopšto točno, ni na vakerea la da agjaar, izvini, ama sar novinari na sminea agjaar te vakere. Na, na, na. I Ljatifa na rušingja nikaskere khera. Na, adaja i tani, ačhe vakera. Znači, adaja i tani privatno parcela narodoskiri. Sar akana tu te ovel tu 4000 kvadratija than ki Šutka, hem nekoj te avel te parcela te čhol pe kolibencar, pandž šov kolibe. Hem te pherel pe parcela đubre. Na šungjem amen šukar, na razmislilem šukar uopšte. Znači, panda jekh puti. Tu korkori pred nisave maseki, ali sijan sine mande ki koja, znači, ki programa, kote so togaš sine konflikti između i Ljatifa taj o Gege. Kote so najavimo sine deka ka rušinen pe e čororengere o khera. Tu adate vakergjan, šaj te rušinen pe, ali ka ovel lenge, znači, stambeno, sar akana so vakergjan, već ka oven dogradimeni se stambena mogućnosti, ako te ka oven ola adate doselime. Dali se ti, ake adava, adalestar. E, pa dobro, dikh akana. Znači, nae adava konflikti, adava i tano sitno politička poenja te kjarine ko narodo, bašo nešto so realno, adava mangljum akana te objasnav tuke, bašo nešto so realno na sminela te desinel pe. Isi tu akana tut phuv negde, to imot. Hem nekoj avela, čhivela pe tuke ate šov efta familije, kolibencar, grastencar, štalencar, đubreja, hem kerela tuke ate 300 kamionja đubre, keraja lafi 300 kamionja, o manuš čistingja đubre, hem panda 300 isi le. Vakerela, nema više pare, trošingjum sa me pare čistibaja o đubre, ekvaš ačhilo andre, našti vakerela finansiski te izdržina. I normalno deka sekoj amendar akana, koj bilo te ovel, isi tut o imot em nekoj avela uzurpirinela to imot, tu mangea te oslobodine tut taro adava, mangea te račistine tuke te bukja. Em, akana me realno sijum, me na mangava ko akava te koristinav politička poena, em te ikljovav avrijal, te kera ma dilino sar nekoj so kergja pe, džanela sar bešena o bukja, em te vakerel nikoj na sminela kate te brkinel e Romen kova, koga o Roma na čhivge pe ko državno imot, čhivge pe ko privatno imot, em ko adava privatno imot, nekoj dengja pare, kingja adava, te ovel leskoro, a na nekoj te... Ali Ljupto, em adaleske, i Ljatifa, sine samo na opravdinava la, akana mangava samo e pravo slika te dav baši situacija, deka i Ljatifa samo sine realno ki situacija, vakergja dobro, pošto akana adaja parcela mora te oslobodinel pe Romenge, e manušenge, znači, ajde te la te dikha kaj ka smestina akale manušen, em nudingjem lenge rešenija adariga kaj so živinena ko Vizbegovo okola da familije. E, mo pučiba sine. Završimi adaja buti. Da, mo pučiba sine, dali ka oven ola, adala manuša akana smestime odote, ko adala khera? Pa, ili na samo adala, me vakerava tuke akana bašo 142 ili 144 khera kolenge so ikerdi adaja feasibility studija, hem ma te ova pogrešno svatime, adava nane te ovel tajsa. Adava i tano jekh but baro proekti, kova so koštinela but pare, em adaleske amen akana keraja temeli, osnova, bašo tajsa te šaj te nastapina angla ko donatorija, em te vakera, okej, okej, isi amen crno na belo dokumenti, isi amen detalno urbanističko plani, urbanizirimo i o than, kerdoj o proekti baši podzemno infrastruktura, kerdoj amenge o proekti bašo struje, kerdoj amenge o proekti sar trebela te izgledinen adala khera, e akana trebela amenge samo realizacija, em adaleske ka roda investitorija, em najverojatno ka dobina investitorija, sa koga ka kompletirina kompletno dokumenti, em ka ikljova avri te roda donatorija, kerela pe adaleske donatorsko konferencija, me sijum sigurno deka te ka pomožinen amen sa o nevladina, vladina, Roma organizacije, te šaj te realizirinel pe akava baro proekti, soske nane te ačhova samo ate, Sevgjul. Akana phagjem jekh tema koja soj mange vizija ko naredno mandati, mi vizija i tani i mahala te anal la ki Šutka. Te ova poviše Roma ki Šutka, te zaštitina amenge amari Šutka. Haljum, haljum. Taro javera da geostrateška, geopolitička situacija, i mahala akana sar soj agjaar stutkimi, bizo uslovija za život, nae život. Znači, te šaj adale Romenge akariga ki Šutka te nudina uslovija, te šaj te nudina lenge disave dostojna khera, dvoroncar, lengere čhave te ovel len kaj te prastan, te oslobodinel pe adariga adava prostor, olen te anal len ki Šutka, em ola te oven žitelija tari Šutka. Ka ovel amen najari panda jekh 3000 žitelija ki Šutka, kola so geostrateški ka zaštitina i Šutka najari panda jekh 20 berš taro vlijanie avrijaldan. Panda jekh vizija džanava, akana nakratko samo ka kera lafi tari adaja vizija, adava kova so amen duj džene akate ki Germanija da kergjem lafi, keda sian sine amende. Na, akava me so vakerava nae vizija, akava i sa, kerava le buti, znači kerava le buti, em najverojatno ka ostvarinel pe, ama na ko akava mandati, soske trebela bašo sa akava trebela vreme. Pa dobro, jekh vrsta tani vizija, pošto nane akana aktuelno, neli? Čak okova... Ama dobro, i vizija keraja la veke ko dokumenti. Vizija i koja mislinea ki godi, nekad ka kerav le, a me već spreminava detalno urbanističko plani, da, da, studija pa završimi, urbanistička planija već urbanistička planija muklan ki, neli, ko socijalna mreže i nane amen adava da mogućnost te dikha deka urbanističko planija već započingen. Džanava, so ulo akana akaleja kova so manglan sine te prave jekh trgovski centar ki Šutka, dali adava ka ostvarinel pe nekad, ka realizirinel pe ili... Pa, sa i povrzimo adale planencar, znači urbanizacija e Šutkakiri. E akana akale kovide hari kočingja amen celo sa akala bukja, džanea, te ane planja na zavisnela samo tari Šutka, adala phirena ko grad Skopje, ko katastar, ko Ministerstvo za transport i vrski, znači o vodovod trebela te del tu dozvole, na džanava, o seizmološki institut, bašo zemjotresija, trebela te del tu dozvole, but i faktorija povrzime, za da tu te ane jekh komplet detalno urbanističko plani. Amen siem pri kraj jekhe planja, baši socijalno zgrada, akana panda adala sopstvenikja ki parcela, o seljakja soj, trebela lencar te usoglasina o parcele, koja i lengiri, koja i tani državno, džanea, isi amen nedorazbiranje lencar, soske nekoj mangla te ovel baš ko drom, pa nekaskiri palal ali akana, džanea, ka sredinol pe adava, em najverojatno deka za mesec, dva, adava ka završinol, adale parcelaja dariga bašo socijalna zgrade, ko centar, ki Šutka so keraja urbanizacija, isto agjaar otprilika, na džanava, sa zavisno tari pandemija. Zamislin akana tu podnesinea negde dokumente, em udžarea lendar odgovor, i gadži nasvalili, so kerela ko adava predmeti buti. Em akana mora te udžarela jekh masek te saskjol. Em akana tam la udžarea, predajnea javer te adariga pale nekoj nasvalilo. Em sa agjaar, sa so sine amenge planirimo te završina le dži ko kraj taro novembri, amenge akana prolongiringja pe akale beršeske, em adaleske da našti počminaja. Inače, tu džanea me koga dava lafi deka nešto ka kerav, em deka ka sprovedinav, barem adava so i mange pri kraj, ka dikhen akava berš, mora te počminel o centar te meninel pe. Ajde me jekh ideja onaka so khula ma ki godi, te beše te realizirine, primer, akana momentalno, te arakhel pe način em metode, sar šaj, primer, o biznismenja te počinen te ovel lenge atraktivno i Šutka te investirinen. Amen da tari, amen o Roma da so siem ki dijaspora, znači, te ovel amenge ko neso način nešto interesno, kote so ka investirina, i adalea te ovel jekh win-win situacija. Znači, hem i Šutka adalestar te profitirinel, a isto paralelno te profitirinel i normalno adava biznismen. Znači, te arakhel pe Sergio, te ovav tuja nešto iskreno. Pa iskreno mora. Znači, te, ki ajde vaker mange tumen ki Germanija, kobor Roma biznismeni isi tumen so avena tari Makedonija ili tari Šutka? Šaj ginja len ko vasta? Šaj. Kerava biznismeni akana, na, oje, oje, tiknela tekstil biznismeni. Najbut, najbut. Znači, o nadež deka ka aven samo Roma, hem te investirinen ki Šutka, mande i svedimo ko but tikne procentija. Me but poviše nadinava ma ko stranske investicije, korporacije bare, amen isi amen zlatno phuv, nakhela o koridor 8 tari Šutka. Znači, amenge na trebela te mislina dali ka ovel diso Rom te investirinel. Amenge trebena bare firme, svetsko poznata firme te aven ki akaja amari Šutka, te šaj, ake adava so pišingja preska jekh, na trebela amenge narodno kujna, čitingjum o komentari, trebela amenge vrabotuvanje. Znači, za da te ostvarina o vrabotuvanje, amen treba te stvorina uslovija, te šaj adala firme te aven amende te ovel lenge amari phuv atraktivno. Sar ka ovel lenge amari phuv atraktivno, koga celo Šutka okolo i tani ko gjubre gazimi? Kole investitore, vaker mange, so akana te hovava amen, te kera amenge filmija, kole investitore tu ka ane le em ka vakere leske, ake akava i mi phuv, akaja nudinava tuke, akate te kere fabrika. Ov trebela te čistinel ekvaš milioni evrija gjubrja. Jekh ideja sine samo kuco, koja so šaj adava te Mora te kera uslovija. Jekh taro uslovija i tano akava, akana so amen čistinaja adava delo tari Šutka, kova so i tano atraktivno bašo investitorija, uslovija, džanea sar, na siem amen edinstvena ki Makedonija, kola so nudinaja phuv investitorenge te aven te gradinen ki ti naselba, em tu te ove lenge atrakcija, te vakeren, na, na džaja nigde aver te, tute ka gradina. Znači, mora te oven tu disave povoljnostija, mora te ovel tu prednosti angla javerende. Snaga isi amen. Znači, nema. E, ke ko adava me akana kerava buti. Čistinaja adava, urbanizirinaja adava, keraja lenge okoja strana tari Šutka, kote soj o povoljna uslovija, bašo komunalija, povoljno uslovija te kinol i phuv za jeftini pari, te šaj ov sar investitor, te ovel leske interesno. Te vakerel, okej, jeftina komunalija, isi amen jeftino phuv, ka la adari ka gradina, isi rabotna sila, deka adava i amende baro prednost. O bare firme. Prvo kerena peske ola da kerena feasibility studija. Isto sar amen so keraja bašo disavo istražuvanje. Ola mukena, vakerena, okej, ajde te dikha ki akaja naselba kobor isi amen terne nevrabotena manuša, sa rabotna snaga. Dali amen ako adari ka pravaja pogoni kote so te ka trebena amenge 1000 neve vrabotuvanja, ka šaj te crpina i rabotno snaga tari adaja naselba. Amende adava isi. Ema adaleske vakera, amen sa trebela uslovija te stvorina. Dobro, nane sa uslovija. Akana ki iklol tari dijaspora, totalno na pendžarela kate i tematika, em ka vakerel ka avel te alo akava kandidati, ov ka anel fabrike, abe fabrike agjaar li anena pe? Na, na, slažinava tuja, ali jekh ideja mri, džanava deka o Mercedes, sar Mercedes, znači momentalno Mercedes amende ki Germanija, vrabotin, znači kerena o kabelja, o kabelja kerena len amende ki Makedonija ko Kavadarci. Dikh akana. Isi amen eftino snaga, rabotno snaga isi amen. Znači, akala i tano fundamenti kola so šaj amen adaleja isto nešto te kera. Isi da vaver strukture kola so šaj o interesija te aktivirina len ko pobare firme. Znači, isi amen infrastruktura, na bešaja geografsko i Šutka i Makedonija nae lošno geografsko. Znači, isi amen poveke mogućnosti, jekh ideja mri, znači, me samo ideja dengjum, akana dali ka realizirinel pe ili na, adava i tano nešto so tu adava šaj te beše, samo te razmisline adalestar dali isi mogućnosti. Jekh ideja, dokolku tu normalno, Ama dikh, nae akava ideja, Sevgjul, tu na sian kote ka amare bukja. Znači, amen keraja isto urbanističko plani baši trgovsko-industrijsko zona, pokraj o koridor 8, ko 300 hektari phuv, adava i tano poveke taro 300.000 kvadrati phuv, 300.000 kvadrati vakerava tuke. Phuv keraja la industrijsko, trgovsko-industrijsko zona. A tu na džanea kobor firme izrazinena želba te investirinen ko adava delo tari Šutka, samo neli, bizo urbanizacija tari naselba, našti nit ola te gradinen nešto, ama našti nit tu sar opština te vakere lenge aven, nae problemi, me ka dav tu, koj ka potpišinel lenge adala dokumenti. Da, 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 da. Em adaleske vakerava, znači, amari opština, amen nasledingjem la ispod nula. Znači, amen na nasledingjem opština koja so i razvimi planencar, razvojno planencar, urbanizirimi, pa akana, džanea, amen alem samo em ajde akana počminaja te kera, prodolžinaja nekaskiri misija. Amen alem tari nula, em akana me praktično dikh urbanizirinava, za te avav ki situacija te ovel ma negde phuv, kote so trebela te ovel industrijsko, trgovsko, industrijsko zona, za da te nudinav la investitorenge, ama prethodno trebela te čistinav o gjubre lengoro so frdingje le 15 berš adariga, em so nikoj na pazingja deka adava jekh dive trebela te razvinel pe ki industrijsko zona, deka adariga trebela te postavinen komunalna redajra, svetlo, kamere, te vodinen evidencija koj frdela, soske frdela, te nudinen lenge možnost i te na frden, te keren nešto javer ili te frden ko disave odredena punktija, za da ma te ovel rasturimo adava ki teritorija taro 100.000 kvadratija, hem kova dikhea taro helikopteri e Šutkakoro prostor, ka vakere, bombe pele deka taro gjubre agjaar sa okote, okote kupa. Znači, sa adava trebela ine nekoj prethodno te kerel le, za da akana amen te kera lafi taro investicije, te kera lafi taro Mercedes, taro Volvo. Šaj ko akava mandati na. Ama ko sledno mandati ka kera pale emisija, em togaš ka ikljova, em ka falina amen. Ka vakera, aljam gja kaja firma, aljam gja kaja firma, aljam gja kaja firma. Inšallah, ali togaš ko akava mandati mora te kera i osnova, o fundamenti, te šaj prodolžina, te mislina ko adava delo ko razvoj. Ama togaš džanea so ka vakerav tuke, Kuco. Akaja emisija arhivirinela. Ka mukhav tuke akaja emisija, kote so vakergjan mange, me tuke dava ideja, tu vakerea mange, tu na džanea šukar i situacija. I togaš ka vakerav tuke, oja, ama ideja dikhe uključisali, znači šukar i tani. Ko seko slučaj. Na džanea i situacija. Na sian ko tek amare bukjaja, bašo proektija so sprovedinaja len ki komuna, kova tu šaj isi tu ideja, soske dikh, svako dujto Rom razmislinela, be, koga ka aven amende fabrike, koga amende ka počminel te razvinel pe, džanea, ki godi si amen adava, ama na džanea sar džala i procedura te rese dži ko adava, svatinea ma. Da, da, da. Znači, isi skale sar trebela te ave dži ko adava, hem adaleske i da fino so ake dozvolinena amenge asavke emisije te objasnine narodoske deka adava nae agjaar uštiljam sabale, em ajde avdive ka avel jekh investitor em ka phravel fabrika. Isi načinija, procedure sar džala adava, em nikoj na avela te investirinel tuke, na džanav, 3, 5 miliona evrija, a te na ovel sigurno ko nešto, džanea. Ola kerena peske pe matematike, sa o investitorija, em ako lenge adaja situacija sigurno, tek togaš investirinena. Em, akija da te da isi amen borba. Amen na bešaja mirno. Znači, tu na džanea me kobor biznismenencar ko akava periodi kerava lafi deka amende ka urbanizirinel pe, deka amende ka ovel atraktivno. Tu ubedinea le sar te phene farmerka viknea leske. Te avel ki Šutka, te razmislinel baši Šutka pozitivno. Džanea, te razmislinel deka ki Šutka da šaj te gradinel nešto, deka te razmislinel deka ki Šutka isi amen terne čhave kola so ka koristinel len sar rabotna snaga, isi amen eftino phuv, isi amen eftina komunalija, isi uslovija, klima buti keribaske. Verujin deka bešava lencar em bukvalno ubedinea len te čhiven peske ki godi deka koga ka nakhel i urbanizacija, te razmislinel deka trebela te avel ki Šutka, em te investirinel pe pare, te phravel akate fabrike, pogonja, sa adava. Dobro, inšala ka so džanea, šaj ka uspejna čačipnaske dži okova mandati te kera i inšala. Mora te ove optimistija, te verujnja, ako na verujnja, togaš ništo. Nema, pesimisti ako sijan. Džanea, i programa so sine amenge ki 2016 koga kandidiringjum za gradonačalnik, me mislinava, dži ko kraj taro mo mandati ka ispolninava ko celost, osven jekh. O kulturen dom. O kulturen dom na uspengjem, soske i urbanizacija, mislingjem deka ka nakhel amenge za godina, godina i pol, u stvari i urbanizacija ake tani trito berš, tapkinela amenge nesar ko than so na zavisinela amendar, nego zavisinela taro institucije ki država, adava so vakergjum le prethodno. Inače, te nakhel sine amenge urbanizacija ko vreme, dži akana amen ka ovel sine amen em pare za realizacija, em nešto ka ovel sine počmimo te šaj adava da delo so vakergjem ka gradina kulturno dom i kulturno centar, ka ovel ki realizacija. Ama ačhola phravdi opcija, na džanela pe ništo ki 2021, sar ka dvižinen pe o bukja, te nadina amen ko šukar, te nadina amen deka amaro narodo ka ačhol sasto. Adava i tano najvažno. Nakhela akaja pandemija, pa ko krajo taro dive o sastipe amare narodoskoro angla sa akava so keraja le lafi, sar proektija, ulice, na džanav, kanalizacije, realizacije, sa ka kera le, palo jekh berš da, duj da, deš da, ama bitno i te ačhoven saste em dživde amaro narodo. Adava najvažno. Posledno prašanje, ma kaleja ka završina amare programaja avdive, koga, isi tu li ideja ili ka šaj te vakere amenge koga ka phravgjol pali sportsko sala? I sportsko sala phravdi, samo na mukaja te khelen više sekoj. Soske te mukav tuke akana slike, adalen haren so mukena, so i sportistija poznata ki Šutka, so i te vakera, khelena mal fudbal, o čhave so i prepoznatljiva ki amari komuna, len počmingje te muken andre agjaar utakmica duj, ko duj puti, ko kurko jekh puti, na džanav akana, adariga isi o Mirsati, o Ljalo, o Simbati, o Almiri, ola vodinena adava delo. Veke i sala andre konzerve, limenke, flaše, bisterge pe džemperija, akova. Hem avdive vakergjum o ključo anena le mande, hem akana i sala sa dži kote na keraja o parter anglal, dodeka na vakerava manušeske tu vodinea akava hem tu sian mange zadužimo, te dikhlum andre jekh limenka, tu ka odgovorine mange, na daja o ključo, akana samo o čhave ka trenirinen andre, o čhave so i tane ko napredok, akala o tikne so dikhena len, so postirinena lendar, o Mirsati, o Ljalo, o Almiri, o Simbati, ola ka khelen andre, hem o čhave taro napredok okola o pobare soj, samo lenge ka ovel i sala namenimi ko akava periodi, sa dži kote oficijalno nae otvaranje. Te ove mange sasto, ake akava sine o posledno prašanje, već duj sakja baš maratonsko programe uvek keraja tuje, taro prosto razlog, pošto ake mora te kera uvek, te objasnina da amare dikhutnenge, znači uvek isi nese prepreke, nese pučibe, soske, sar, so, i ko seko slučaj uvek, znači, maratonsko programa kerea. Prvo, ašte sikave narodoske. Kobor gledači isi amen? Akana momentalno so YouTube isi amen preku 100, 110, 102, 110, 110. Aki nevi igračka so ka ovel ko parko, angjem la khere, pošto ma te phagen la amendar ki opština. Akija i tani nevi igračka. Ajde, ironično ka vakerav tuke nešto. Ijet Reslan, znači, burgamajsta, gradonačalniko dži roboti andre toltu. Bravo. Na, na, akava mange. Kingjum le avdive, angje le mange kasno, ko 6 sati. Džanea? I vakerava ana te čhiva le andre, isi ma manda duj tikne čhave, ka radujnen pe, akana ka vozinen pe upral leste, ama namena i leskiri ko parko so keraja akana, o nevo parko so i karši opština, celo nilaj akava ka ovel ate, o čhave besplatno te vozinen pe ko helikopteri. Hem ka čhiva le ate. Pučibe tano samo kozom ka trajnel. E pa, dik, ka ovel amen kola, sar so sine amen čuvarija celo vreme, koga mukaja sine o parko te funkcionirinel, Isto agjaar ni laeske da najverojatno ka oven amen čuvarija ko trin smene, sa so cel te pazina le. Dži akana phagle samo jekh igračka, hem adava i mange but pozitivno. Znači, šaj sine te ol beter. Eke, agjaar. Znači, mange adava pozitivno, adalea so što mi sine koja te pophuro so pazinela, mislinava deka o parko ka trajnel. Ama dikh, te vakerav tuke iskreno, nae samo ko Roma. Me bešava e gradonačalnikoncar okolo gadže da taro javera naselbe, vakerena: Kuco, ma demotivirin tu, amende da isto, avdive mestinaja le, taj sa phagena le. Ama soj i buti pale amari sar opština, me sar, ako nešto phagena, trebela odma te ane nevo te čhive le ate. A na te muke le, jekh phago, duj phago, trin phage, tu jekh puti mestingjan, em više bistreja te mestine pale, normalno adava pala ko jekh berš, duj, trin, pandž, deka ka izgledinel sa phago, rušimo, trebela te obnovine le, sar ko kher, ako angjan nešto andre, mebel, ko grebingjan o zid, ako mukljan le agjaar, taj sa ka grebine javer te, em agjaar perela e kher, a kamoli detsko igralište ili bilo so ki amari. Šaj te zamislinav, me šaj te zamislinav, ko Karpoš o gradonačalniko deka beteri tano nego ki Šutka. Šaj te zamislinav. Oja, eke, baš o Bogac, non stop žali, ko Karpoš pale nae odoborka, ama ko aerodrom, znači, non stop phagena. O manuš više, so te vakerav tuke. Non stop vakerela. Ama, ade i buti amari, znači, ka phagen, ka mestine ili ka čhive čuvari, ama te phagen. To je to. Tikne čhave, našti kontrolirine. Neka ame saste, so planirinea, dži keda ka završinel pe o parko? Na, o parko i završimo. Samo akana i event, kasningja amenge adala tendera, baši veštačko čar, em adava gumeno podi so trebingja te čhiva. I firma koga praktično alo amenge dekemvri te postavinen len. Em počmingja akala mrazija, šudro, i firma so mangela, so trebingja te postavinel, vakerela gradonačalnik, ako akana postavingjem len, na daja tu garancija bašo adava lepakja, bašo adava dali ka ikljol fino, pošto i vlažno periodi, šudro, tato, džanea, nae šukar te čhiva. Vakerela, me amen predložinea tuke adava kako ovol o vreme hari ponormalno, dali ga mart, april, vakerela, agjaar da akana nae sezona bašo detska parkija, koj džala akana ko parko, sar čače da akana ni nae čhave ko parko. Vakerela, togaš te montirina len, me da vakerava, ajde, okej, sa so cel te ovol kvalitetno, postavim akana, koga veke odorka pare dea, nek ovol fino. Taka da, ka postavinol pe pre te počminol i sezona, akana avdive amen pazaringjem majstorija bašo adava, o vlez andre sar ka ovol, pa ka ovol le agjaar sar ko Disneyland, džanea, adava sar krovi, ko but šukar. Ka ovol, ka dikhen, mart mesec. Me mislinava deka do mart mesec ka završinol kova da parko, udžara i gradinka te završinol, iskreno te vakerav tuke, soske adari ki baušteli, akana našti postavinea ništo, ma te phagel, te narušinol pe, pošto phuvja anena, pesekja anena, koga ka završinol pe i gradinka, ka počmina ki džamija, maškar i džamija em i gradinka, adava parko, adava da ka uredina le, hem ka uredina le hortikulturno, znači adari ga da ka oven kašta, zelenilo, lulugja, ka čhiva detska adala igračke, kunajke, kova, ka sredina adava da teren, te šaj te olesnina, ma te ovol ki Šutka samo ko jekh parko i težina, nego te ovol ko javer da. Ka kera agjaar potikne luljaške, ko javera da thana, ama akana prvo i mangja akala duj pobare agjaar, pobitna. Kola amen adava šajipa, znači, amen ka pratina tu i akatare da, kola amen adava šajipa i te sikava da kate sar ka ovol o parko, so Oja, oja, sigurno. Ka ovol but šukar, ka ovol but šukar. Sekoj slučaj, amen siem adate. Dobro, Kuco, me mora te zahvalinava tuke sar prvo so uvek sian mange dostapno, ake, oficijalno, em akava ka vakerav le ko javnost, sar koga te javina ma tuke uvek sian mange dostapno, akava džanava te ceninav. Prema ko razlika javera manuša kola javina ma, ponekogаш džanena i kurkencar te na oven dostapna. Hem so tu uvek arakhea vreme te ove mo misafiri, te ove sasto isto ko jekh konstruktivno diskusija koja so kergjem la. Me nadinava ma deka dovoka konstruktivno siem sine so amare dikhutne da šaj sine te pratinen, hem nadinava ma deka akalestar lele jekh pouka, hem džanen otprilika sar ka funkcionirinel o naredna masekija ili berš. Znači, ki Šutka so udžarela pe, probingjem isto tari Narodno kujna da nešto te kera lafi, ko adava slučaj, me mangava tuke sa najšukar kote proektija kola so tu leljan tuke sar obaveza, neli? Na sumnjava ko adava deka ka iklol nešto šukare. Ko obzir, pošto ako dikhaja palal, sar sine i Šutka em sar akana da, mora te vakerav sigurno deka isi, znači, u lufti uvek nešto te podobrinel pe i našti da trine beršenge amen akana te adžikera. Na so tu sian akate, nego me adava lično agjaar mislinava, problemi kova so vladinela but berša, našti trine beršenge te rešinel pe, adava trebela ipak vreme, mora te ova realistično. I ko seko slučaj, na sumnjinava ko adava deka tu sa so kergjan avdive lafi deka adava ka potvrdini le da. Hem dži ko naredno nisi emisija, sigurno ka dikha amen pale akava berš. Tuke pana jekh puti poželinava sa najšukar. Srekno o nevo berš. Inšallah te nakhel amenge pana pošukar. Inšallah. Te ova saste veste, pohari problemencar te ova komfortirime, te šaj but pošukar te nakha akaja pandemija koja so momentalno li arakhlja amen. I ko kratko vreme te počina te iranel pe pale amaro normalno životo te živina. Ajde, me da nešto, pošto spomningjan i Nova godina, ake me da te dav jekh seljami dži ko sa o dizutne ki amari komuna, ki dijaspora, ki Makedonija, voopšto kote živinena Roma segde. Akava so kergjem avdive lafi, dokažingjem deka nae naučna fantastika, sar od početok so vakerena ine, ave mukle kerela naučna fantastika. Nego sa akava so kergjem avdive lafi, akava i tano dostižno, samo trebela posveteno te kerel pe buti, em te mange te narodo, te mange ti naselba kaj so živinea, te ove iskreno, em te ove česno, te dža iskreno namerencar ko akala proektija, nikogaš te na čhive o lično ili so isi ma man profit taro akava, ako sprovedinava le ili ako na sprovedinava le. Znači, sa akava dži ko krajo taro mo mandati so isi ma ki programa, šaj da javno i tani dostapno i programa tari gradonačalnički izborija 2016, te len te čitinen la, em ka dikhen deka adava so obećingjem, deka realizirinaja le da, em dži ko krajo taro mandati ka realizirina le, ma peren ko provokacije taro manuša kola so pojma nae len so značinela opština, lokalna samouprava, so vakergja jekh manuš, dikhlja i žaba deka e grasteske čhivena nalča, oj da vazdingja po pro te čhol nalča, ake agjaar da i adala manuša kola so iklona ko Facebook, dikhle deka ko izborija dobinela pe than gradonačalnik, akana ola ka manipulirinen e narodoja, ka kandidirinen pe, a ola nae len duj pojme so značinela opština, so značinela proekti, te vodine jekhe narodo, so značinela i težina tari akaja buti, i ola ka oven kola, em adaleske akana kaljarena e kuco, kaljarena celo buti akaja so keraja la amen naporno ko akala trin berš. Džanava deka but narodo da na sviđinela pe lenge akava so amen akana mangaja te ana redo ki Šutka, te sprovedina hari javera standardija, soske te na ličina sar Indija, nego te ličina sar jekh sovremeno evropsko opština. Ama sarine le adala trebela te ovel len razbiranje deka ko krajo taro dive mangaja sarinenge lenge da te ovel i Šutka jekh šukar than živivaske. Em adaleske molinava len da te svatinen akala naporija kola amen keraja len, te zaštitina o trotoarija, te zaštitina o saobraćaj, te zaštitina e narodo, te na phiren amare daja, phenja, čhave ko ulice, nego te phiren ko trotoarija. Znači, pherdo bukja povrzime nekaske bašo lengoro lično egzistencija sekojdnevno, svatinaja len isto agjaar deka but džene vakerena ke deka akana na mukena amen te kera buti, soske akana akatar ikalaja kotor maro, sa amenge jasno, ama razmislinen deka sekogaš daja tumen opcija dva. Nikogaš na vakeraja ma skroz, nego ake tuke opcija, ker tuke ti buti, ama ma smetin e narodoske, znači, na sian korkori ki Šutka, ki Šutka živinena 50.000 narodo. Ama adaleske molinava sarinen te ovel len razbiranje bašo akava so keraja o naporija, te šaj amari Šutka te dala jekh javer slika. Nae samo buti, amen te kera buti ko interes e narodoske, te da amen naporija, svako dive te nervirina amen amare bukjaja, te ova so pouspešna, te sikava so pošukar rezultatija, koga jekh delo taro narodo non stop kerela amenge otpor ki amari buti, em na dozvolinela i Šutka te džal angle. Na vakerava samo adala so amenge politička protivnikja. Ola i lengiri buti, te arakhen tuke greške, mahane ki ti buti. Ama okolenge da, kola so sekojdnevno mora amen lencar te khuva ko konfrontacije, na za mange lično nešto lendar te anav mange khere ili te kalav leskiri buti, mange te ov fino, nego te kera i Šutka pošukar than živivaske. Ama adaleske molinava len za razbiranje. Nek ovel lenge da bahtalo akava nevo berš, inšala, bizo pandemije, inšala te na ovel len potreba taro nisave paketija, taro nisave dezinfekcije, inšala te iranol pe amenge o normalno životo palal, inšala i Šutka ko 2021. ko akavena amenge da ki akala strancija tari dijaspora, te dikhen la ko jekh javer šukar svetlo, sar so zamislinava akava nilaj te ovel. Inšala sarinenge najšukar mangava, hem so te vakerav javer. Inšala sarine zaedno ka ikljova pobednikija tari akaja situacija. Te ove sasto, te ove sasto, me da priključinava ma isto ko adala čestitke, hem panda jekh samo mangum te vakerav, dikh be, tu kuco. Tu adava džane deka normaliteti, ka potencirinava akana normalno ko manuša, kola so i tane ko, neli, te vakerav, ola mora, adala manuša kola so nane akana ki vlast, ola mora, znači, te arakhen tuke greške. Ko niso način, ola mora te arakhen greške. Znači, ama dobro, dikh, o greške i tane, o greške i tane fino, ako i tane čače, hem ako i tane izdržljiva. Znači, o greške me prifatinava len mange sar pozitivno kritika, te šaj te ovel mange korektiv ki mi buti. Znači, mange o greške dena panda poviše energija, te šaj te vakerav, okej, akate isi ma propust, ajde akana te koncentririnav ma adava te kerav le pošukar, džanea. Ama adava trebela te ovel konstruktivno. Znači, na samo te ikljove hem te vakere nešto kova so nae točno. Džanea, te manipulirine e narodoja, adava mislinava deka nae fer, amen na siem politička partije kola so manifestirinena politika ki celo Makedonija, pa o narodo na džanena amen. Amen akate barilem zaedno sarine. Dikh, Sevgil, me hem tu kova puti ko jekh privatno razgovor arakhlem amen deka ko tiknipe, to dada mo dada guske arakhela sine hem deka amen džaja sine ki livadi, amare papinencar gusajara sine amen. Agjaar li? Deka amare dada sine meraklie golubenge, znači, apsolutno. Praktično, dikhea tu ki Germanija sian kobor berš, ama nekogaš sine amen disave zaednička aktivnostija, barilem ki Šutka, džanea, arakhaja amen, adaleske avela tuke krivo, koga nekoj akana ka mangel nešto tutar te prevrtinel sar slika, be, džanena me familija, džanena koj mo dad o Ramizi, džanena koj mo papo Kurta. Amen, džanena sar živingjem celo životo, džanena deka amen na sem ni olavne, ni prevarantija, ni dalaverdžije, celo životo pošteno buti keraja, znači ništo nikastar na lelem so nae amaro, tugjo kova. I akana nekoj mangela adava te prevrtinel le, te ikalel le kuco lošno, mislinava deka o narodo džanena adava, ama ke ponekogaš dukhala lično, koga dikhena te prevrtinen o bukja. Tu da, ač akana, iskreno te kera lafi. Nane te holjane mange soske me kerava tuja baš. Na be, soske te holjane. Nema ljutiš. Opozicija peske opozicija. Ne bi ovel opozicija ako na kritikujnela adale kova so i tano ko vlast. Akana, me na kerava lafi javerendar, nego taro padobranci, nego kerava lafi direktno taro, znači, opozicija. I našti da adžikere tari opozicija te na kritikujnel tut. Oja, ama sekogaš koga nae te ovel adava konstruktivno, me ka ikljova hem ka demantirinav le. U redu. Em praktično ka pobinav lengere adala manipulacije, svatine, a nikogaš ne te kjutinav. Naročito ko akava periodi, jekh berš pred izbori, te ikljol neko em te vakerol mange nešto, tu dikhljan šaj emisija ko Šutel. Znači, ola probinge te zajavinen ma ki adaja, koja javinena pe mange em vakerena, šun, ka kera taro kovid lafi, te vakere sar spravinola pe i koja, i opština e krizaja, kovid, džanea, pandemija, i me prifatinava te džav leske ki emisija nespremno. Normalno, neli, treba te la mange mancar me proektija, me dokumentija, ako veke keraja lafi kobor kaj so investirimo ki godina, pamtinava me sa adava akana, soske nae jekh buti. I akana tu avea ki koja e mo prvo prašanje, vakerola tuke, nae tu visibility, nae tu vidljivo. Praktično, i so te trebela me ko adava momenti te kjutinava akana, te na vakerav leske i vistina, te na vakerav adava so i o čačipe, mora te, ema adaleske vakera. Sekoj kova so nae te del konstruktivno kritika, ka iranav leske duplo. Dobro, u redu. Me kerava lafi taro nešto kova so pratingjum sine akana, hari kana šavgjova, pratingjum nisavo jekh tikno, Preku o socijalna mreže sine jekh tikno, ne moraš kana te spomnina kaskoro anav, nekoj koj sine ki opozicija, i adate sine jekh kritike jekh jekhea. Tu džanea sostar kerava lafi, kastar kerava lafi. Na, na šunava tu fino. Vakerava, tu džanea kastar kerava lafi, kastar kerava lafi, znači tari opozicija. Manuš kova soj tano ki opozicija, nešto kergja, pišingja, ili pa mukla nesave slike, nesave kola, i tu adate reagiringjan, adalestar kerava lafi. Znači, uvek manuš ki opozicija kova soj, em ki vlast kova soj tane, uvek isi nesave kritike ili pro, kontra komentarja, ko seko slučaj. Na, ma adaleske vakerava, me sekogaš ka komentirinav em ka ikljovav sostav, nane te dozvolinav nekoj te manipulirinel e Romencar. Soske akana našti koristinaja adava so za žal amende isi panda narodo kolea so lesno šaj te manipulirine, te vakerel leske disave nevistine, em adava te prifatno pe ko javnost agjaar. Mora te ikljol i kontra strana odma, em te demantirinel adava, em adaleske nane te dozvolinav ko akava periodi, barem pred izbori. Sekogaš ka ikljovav em ka vakerav i vistina, em ka vakerav i vistina taro adava manuš da si ikljol. Me bi poželinava jekh, ko prethodna, znači, izborna kampanje na svigisalilo pe mange, me, sar novinari, te vakerav, sar mediumsko lice, mange na svigisalilo pe jekh, deka but odbivke sine taro strane o politička partije da, o političarja da, ili te vakerav členija kola so politička, ili kola taro nevladina organizacija da manuša. Don deneske isi amen adava problemi, deka nane spremna jekh jekhea te ikljon, hem te debatirinen ko najdiplomatsko način. Panda isi amen adava problemi, me bi mangav sine stvarno ko akala naredna izborna kampanja te ova spremna, hem te ikljova, te kera lafi, a na ko niso način uvek te izbegavina e kontra kandidate. Adava tano jekh mro lično stavi. Dobro, na džanava dali, me mislinava deka dži akana ikljile sar, ikljona sine be ko duela, sar na ikljona sine, ikljona sine. Na, na, retko, retko sine, but retko. Uvek pučela koj ka avel, ne, ov na, me na kerava le lafi. Na, na mangava, me. Uvek sine adava. Znači, so da, me mange vakerava, akana te vikine ma kasa mangea ko dueli, me sekogaš ka avav, em nae sostar te garava ma. Nae ma niso problemi te ikljovav ko javnost, em te vakerav mo stavi, nae ma niso problemi nikastar, nikaske na dužinava, nikaske nae ma kreditija, so džanava me, taka da, hič nemam gajle ko adava delo. Amen akana ko uli kampanja te počminela dari taro avgust, septembri, ka ikljova amenge ki kampanja najnormalno, em ka ikljova amenge adalea so kergjem buti. Znači, amen ka nudina gotova proektija, amen ka nudina so kergjem, znači, realno, em nekoj ka nudinel najverojatno vizija disavi, so ka kerel. E, akana o narodoja te birinen peske dali mangena o sigurnost ili dali mangena o rizik. Apsolutno. E, akana, to e to, ka dikha. Ka dikha, o vreme ka sikavel, rano i panda isi vreme. Inšala ka ova saste veste te dodžara i adava da, pa ka dikha, znači, sar ka, so ka ovel em sar ka akaja buti ka završinel. Ko seko slučaj, mangav pana te zahvalinav ma, ov sasto, zadržingjum tu but, znači, 2 sati. Na be, nae gajle. Ali me mislinava deka sine jekh šukar, konstruktivno, onaka, diskusija ili pa debata i taka da, ko seko slučaj, te ove mange sasto pana te lokirat, tuke te... Ov tu da sasto so kaningjan ma ki emisija. Ka dikha ko javer prilike pa ka kera pana poopšteno lafi. Baš. Te ove mange sasto. Prijatno, hem lokirat. Prijatno. Pa ka amen dikhutne, akava sine o šerutno, taro i komuna Šuto Orizari, o Kuco, kova so, ake, nakhla već više taro 2 sakja, me nadinava ma na siem sine banalna, sine dosta konstruktivno, jekh šuži tema, kova so ake poviše bukja da phragjum. Sekoj peske trebela te reflektirinel pe em te dikhel so najbolje ov akalestar ka lel, ili pa ka kritikujnel. Ko seko slučaj neka ovel, i te ovel da kritike, neka oven ko niso način, ko jekh civilizirinimo način. Znači, ma te ova odolendar kola so ka ponašina amen grubo. So kerela pe lafi taro amaro gradonačelniko, ka trebela, znači, jekh konstruktivno hem, neli, te ovel šukar nekako ko niso način odgovorime ili o kritike te oven onaka sar so poželjno i tano. Me tumenge na ačhola ništo aver, nego samo te zahvalinava ko šuže komentarja kola so avdive dengen, kola so sine amenca, znači, 42 sakja, ko spodeliba o video. Tumen kol tumen adava šajipa, znači, preku o YouTube te dikhen isto ki platforma, celokupno emisija roden Roma Integration Oberhausen, ote ka abonirinen, i agjaar, znači, kol tumen adava šajipa uvek te pratinen amen preku socijalna mreža, odnosno preku platforma YouTube. Mangava tumenge šukar rak, sar so vakergjum, tajsa nane te dikha amen, ali četvrtok siem, ko 8 sati jekhe religiozno temaja, kova so ka kursirinel normalno ko socijalna mreža, ka mukha veće i ka ovel tumen reklama, ka oven, znači, informirime. Mangena čhuvanište aver, nego te mangav tumenge jekh šukar rat, oven saste so sien sine mancar dži ko dikhiba.